Talanoa manu le gagana o le taeao. Ave o le la ua punitia fo'i i puao. E sau malua faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. Leitio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Soti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupe i luga o le moso oi pula. Le laga aliua pua ina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Leitio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le sao o le taeao mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafo'i atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Leitio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Tala lelei ua soo ai nei Samoana. Leitio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. The new best way to make money online that nobody's talking about is something you've never heard of before. It's you. Ia, ou te faatalofa atu Samoa i lenei vaega o le aso, o le aso aso 30, ioe, o le aso mulimuli o le masina o Iuni i lenei vaega o le tausaga. Faamalulu atu, sorry. O le toe aso nei muamua o feagai ma lenei masina o Iuni, Na ua aso muamua nisi vaega o le lalolagi, ia e pei ona i ai tatou i le atu Samoa ma le Pasefika, lea ua aso muamua Niu Sila, o Ausetalia, lea ua aso muamua o Iulai, lea faatoa oo matou i le aso mulimuli, ma o le aso mulimuli foi lea o le masina o Iuni, ia ua maea i i ma le tatou i ai i le ogatotonugalemu, lea la ua tatou faatifa i le auvaemauga feagai ma lenei tausaga, ia ma le folauga umi na tatou omai ai, pei lava o ananafi Ianuari, vave lava le taimi Samoa i le faitau, i le faitauga o aso, i le faitauga o taimi, ioe, e pei lava o le lele o le puao na mou atu ia le taimi. O le mea lea tatou te iloa ai, ia, o le taimi lava ia e puupuu ma saasaa, feagai ma lou soifua ma lou ola, ia e le faatalia le taimi ia i tatou. Lea lava ua sao le tala foi lele, time and tide wait for nobody. Time and tide wait for no man. O lea la ua tatou vaavaai ai i le faamaoniga o nei tala. Lea ua tatou matamata totoa lava i ai i le faamaoniga o nei tala. Fai mai foi isi tala, o lou soifua ma lou ola, tai pei lava o le tele o le alofilima lea. Ioe, o lona uiga, life is too short. Lona uiga o le taimi e tatau ai ona enjoy e tatou le olaga, a o ia oe ma au le manava ola. Ioe, o le mea lea, ia, ou te faatalofa atu Samoa ia te oe i lenei foi vaega o le afiafi, lea ua 7 minute tea i le itula e 6, lea ua agai matou ina ua lafo mai ata ma soliata le la, ia ma agai atu le la e goto atu ma lilo atu, ia faapena foi lea ua agai ina o lea ua ou tilotilo atu i fafo, ua agai i suluia na o tumutumu o laau ma tumutumu o fale. O lona uiga ua faaifo le la, ioe, le fetu a le tamaloa i lona nofoaga, ia ae agai mai au o le pogisa. Ia, a o tatou i ai la i lenei vaitaimi ma le tatou faitauina o aso ma taimi o le soifuaga ma le ola, ia, e tau lava ina faapea atu le tautua a lau siufofoga o le taeao fou, matou te faatalofa atu oe ia te oe i le suafa manumalo o lo tatou Matai i lona agalelei faasoa ua mafua ai ona o tatou aulia ma le manuia. O le aso 30, lea ua aso muamua nisi vaega o le lalolagi, talitonu o lena, o le saoga lena o le kalena, lea ua aso muamua outou na e te faafogafoga mai ai, ia o lea faatoa matou oo mai i le toe aso o lenei tausaga, oi o lenei masina o Iuni. Ia, manatu foi la Samoa le atunuu pele, ia, a o le i amatalia foi le tautua, ou te faamalulu atu, ua le mafai foi ona nofoia le tatou nofoa nei e le tamaitai feagai ma le aso, ia, ma ona tiute ma ona faiva i le tatou polokalame masani ua taua o le tuitui pea po o le keep on knocking, le tamaitai faifeau ia Pastor Doreen Suluvale, ia, ona o lo o feagai foi ma galuega o lenei vaega o le aso. O le mea lea, ia, faamalulu atu foi ia i latou e fiafia i le tatou auaunaga ma le tatou polokalame lea, ia, ona o lo o tuatuanoa ia le susuga i le tamaitai faifeau, ia, i ona tiute masani. Ia, manatua foi o le faifeau e le gata o le faifeau galue i totonu i inei i le vaega o le ministry, ia, a o ia foi o se tamaitai, ioe, nurse, o le fomai. Ioe. Ia pei la o lena la ua o lo o galue i ona taimi nei, le tatou e fiafia i le tatou auaunaga lena, ia faamalulu atu faiaso o le alii masalo o le vaiaso fou, ia o le ala foi lea ua outou toe vaavaai mai, ia lea foi ua ou toe saofai atu. Pei o ou tiute ia, ioe, i totonu o lenei tautua ma lenei potu faasalalau, o au o le faatumu. Ioe, ou te faatumuina pu o le au galulue, ia pe a le avanoa. O lou aso atofaina o le aso Lua. Ioe, Tuesday of every week ou te i ai i inei, ioe, peitai, ia, o si au galuega faatumu pu la lea, ia pe a le agai mai ma le gafatia mai ia le au galulue feagai ma lenei potu faasalalau ma lenei auaunaga, ia aua lau faafofogaaga Samoa i aso uma o le vaiaso. Ia, ou te manatu tatou te amata i le amataga o mea uma. O le a le amataga o mea uma? Tatou afe, tatou o i lo tatou Matai Sili, fesili i ai, na te aumaia Lona Agaga Paia na te tautualuaina lau faafofogaaga, tautualuaina sou vaivai, tautualuaina ia sau tautua atu mo oe, ae le faapea la na o au, e tau e tautoalua foi lau faafofogaaga. Aua foi a na o lou faafofoga lava ae le o i ai ou manatu ma, e leai la se mea aoga taua e maua. Tatou foi na e fai ma o latou fili ia au ma le tautua ma le tatou auaunaga masani, ia o le aoga la lena tatou te afe ai i lo tatou Matai, na te pei o ia na te popo faaleleia, ioe, ia lau faafofogaaga ia ma sau foi tuualalo ina ia mafai ona uma ae ou itula galue mo le, ioe, o le tuuina atu o tatou tiute ma faiva aua la outou faafofogaaga, ia, o ia lava na te faamanuiaina ma fai ma taiala i lenei aso ma aso uma o le tautua. O le mea lea, usi maia lau faafofoga, ia se tatou pese, ia ma amata atu foi se tatalo, ia ma amata atu ai le tautua o lenei aso. Usi maia lau faafofoga. Faafetai le Atua le Tama, faafetai le Atua le Alo, faafetai le Atua le Agaga Paia. O le Tolu Tasi Paia lava lau Afio. Tolu o persona e tasi lava oe le Atua e talitonu mai foi i ai le lalolagi uma. Ae le i amataina tautua feau masani o lenei aso, o galuega faifua pe a le mafutaina i matou e lou Agaga Paia, o le mea lea matou te amata atu ai ia te oe. Tatalo i lou Agaga Paia e afio mai, e tautoaluaina la matou tautua ma matou auaunaga. E gata o tautala atu i luga nei, a o le latou foi faafofogaaga. E i ai le mana tautoalua o lau afio i mea matou te faia. E manuia ai taiala pe a taiala oe i galuega ma tiute ma matou faia. O le tatalo tamai, mafuta maia oe. Faagaganaina lau auauna vaivai ma le valea. Foai le onosai i le au faafofoga. A ita foi, ia, i ai le onosai ia i matou. O le tatalo, ia, maua se aoga o nei mea matou te galulue ai, ia, mo oe viia ai lau afio, ae le o matou tagata. Faamagalo i matou uma i le toto paia o oe Keriso le Alii ma le Faaola. Amene. Ia vaai, e le atoa se 4, 5 po o se 10 minute. Tau na ona o tatou afe ai ia te ia, e na te aumaia le toafilemu i finagalo ma loto, ia ona o tatou o ai lava lea faasoloatoa, seia tau lava i le faaiuga, tatou te o ma le mautinoa ua tatou fesili i lo tatou Matai na te faalauleleia ala o mea e agai i ai tiute ma faiva o le tagata lava ia. O le mea foi lena e ala ai ona e ala i le taeao e tatalo, e le gata o le faafetai i le Atua, a o le faamoemoe na te taiala oe i feau ma galuega feagai o le aso. Faapena foi la le tautua ma le auaunaga. O le mea lea, e i ai le talitonuga, ia o lea foi la ua amatalia feau ma galuega, ia e pei ona tatou masani ai i aso taitasi o le vaiaso. O ananafi sa outou feagai ai ma galuega o le mapu maia i fale nei, ia ma le tatou tautua o le afiafi, ia o le tautai ae galuega i tiute ma faiva, ia pei sa feagai ma le tama ia le afioga ia Taulapapa Aufititi Masina. O le aso, ia o le tamaitai faifeau, peitai ia lea ua ou toe saofai atu ai. E i ai le lagona Samoa e le faigofie le olaga lea tatou te e te soifua ma ou ola ai. A o tatou nonofo lava e faafaigata mea faigofie, e faigata lava. A o tatou fetagofi foi e faauumi mea pupuu, ioe, e ao lava ina uumi. A o tatou nonofo foi e faamaualuluga mea maualalalo, e maualuluga lava, e maualuluga lava. Ioe. A o le uiga la lena o oe ma au ma le soifuaga lea tatou te ola ai. O tatou tatou te faapupuu mea uumi, tatou te faamaulalalo mea maualuluga. Ioe. Tatou te faamalamalama mea ua pogisa. Ioe. Ia, e tatou te faaleleia foi mea ua faaleagaina. A o ai la e faaleleia? Te iloa oe. E te fai mai loa ma e te fai mai loa o oe ma au e faaleleia, e fai atu le tatou polokalame, sese i na mea. O le mafuaaga lena e ala ai ona faaletonu mea o le ola nei. Aisea? Manatu le tagata o ia e faaleleia mea. Tatou te le faaleleia ni mea. O outou tiute ma ou faiva, tatou te faataunuu mea. A o le faaleleia o mea, tatou te faataunuu le faaleleiga, a o le Atua e na te faatupuina le leleiga i so o se mea. E tusa foi la po o le laau lea i fafo, a faapea o ou tiute o le tuu i lalo o le laau, ia o lou tiute lena. O lou alu ma le toi, o lou alu ma le sapelu, po o lou alu ma le iliafi, faataunuu. Ae fiu e fai tou te alu e fai i ou maso le laau lea e fai i lou malosi, ioe, a ou le lavea ai, e uma, e uma i ai mea, ioe, pe afai e le finagalo i ai le Atua. O le mea foi la lena e amata tatou mea faapea, tatou amata ia te Ia. Aisea? E mafai lava ona taunuu mea tatou te faia, ae taunuu lava ma le leai, ma le leai o se aoga. Ae peitai, lo tatou faia o mea e faamoemoe ia te Ia, e faamoemoe i Lona malosi, e faamoemoe i Lona iloa, e faamoemoe, ioe, i Lona lelei, mea la na e e iu lelei ai mea tatou te faia. Ioe. Ia ou te manatu o lena ua le Matai Sili lona lava viiga, ua foi atu ia te ia na o le Atua e ou viiga uma o tatou galulue ma faataunuu, a o le Atua e tini i ai viiga o mea tatou te faia. Tatou te le galulue ma o tatou faamoemoe e viia ai tatou i mea tatou te faia, ae tatou e faataunuu, a o le Atua e na te, ioe, na te, tatou e faamoemoe ma faataunuuina, a o le Atua, ia, e na te taiala mea uma, ioe, ina ia taunuu i sona taunuuga lelei. O le aso mulimuli o lenei masina, tatou agai atu i le masina fou ma faasolo. Masina fou sole Iulai atoa i ai lou 61. Ioe, 61 lona uiga, e atoa loa lou tausaga, ae tutoatasi loa ma Samoa. Ioe. Lona uiga e atoa loa lou tasi tausaga ae tutoatasi loa ma Samoa mai pulega a atunuu tetele ma atunuu o papalagi na o latou pule sauā i lo tatou atunuu. Ia, ou te manatu foi la, a o tatou i ai i le amataga o le tautua ma le auaunaga mo oe Samoa, ia e pei o le amataga lava o le auaunaga ia te oe. Tatou te o lava i fea, po o fea le mea tatou te agai i ai, e le mafai ona asa faafitauli ma faigata o le ola. Ioe. E le uma foi lenei tausaga na o le fiafia, fiafia, fiafia si mea a tatou e fai. Ioe. Tatou te ata nei e tagi taeao. Ioe. A o le mea malie ma le tala manaia mo tatou, e le umi o tatou tagi, e umi o tatou ata, ae tasi, lua, tolu, tasi lena mea tatou te iloa ai le Atua agalelei na te tautoaluaina lou soifua ma lou ola. Ioe, ea, e laitiiti taimi faanoanoa o tatou, ae tele taimi tatou te pulu salalau ai le alu o le tagata, fiafia faasoloatoa, ioe, taia i le tagi. Ia, ae le umi foi na tagi, 1, 2, 3, 4, ia, a tele lava ni nai aso faanoanoa po o le vaiaso. A o le tausaga atoa, ioe, atonu e atu le mafaufau o le isi tagata i le tausaga atoa, ae ala ona atu, o le lē saoloto o le mafaufau. Ioe, e ala ona atu le tagata ua lē saoloto le mafaufau. A foi la ou te fai atu tatou te olo i le saoloto e talanoa i le mafaufau. Ioe, e le saoloto, e le sao loa la le mafaufau o tatou. Mea la lena na stressed out i tatou i mea. Ioe, ma tupu ai le faanunumi ma le... Ae le manatu la lo tatou Atua e faapena tatou. E manatu ia saoloto le mafaufau, fiafia le mafaufau. Ioe, laitiiti le taimi e tagi ai, tele le taimi e ata ai tatou. Tasi lena natura fiafia o le Atua, lea tatou te sapi ai. O le Atua fiafia. Ioe, e le se Atua faanoanoa. Mea foi la lea na tele taimi fiafia o tatou, laitiiti le taimi faanoanoa. A o i ai se taimi faanoanoa i ina, a o feagai oe ma faanoanoaga i totonu o le lio faaleaiga, ia, o lea lava e fai atu le tala, Samoa le atunuu e, o le oti, o le auala lena tatou te tuua ai mafutaga ma mea nei. O lona uiga, tatou laiti mai, sole a oti se isi o lota aiga, pei se mea, pe ua pau mai le la, pe ua pa... A sau foi la upu foi ia e te faalogologo, ting, ting, i le leitio, e le iloa e tamaiti o le tupulaga i nei ona po. Tatou ia na faalogologo mai leitio foi e tai 3, tai 6, tai 4 fasimaa i aso ia, e pei e muamua mai se pese, pei se pese faanoanoa, ta te iloa o le oti le mea lea o le a sau, i pese faanoanoa foi ia. Na ona uma atu lava o le pese lena, ting, ting, pei e faapena. Ia sau loa ua pau le masina, ua tafea le tauofe, o le a ma le a le mau upu. Te iloa, le fuata lena i lena vaitaimi. Ua ese le fuata lenei tatou te toliulu ai. Ua ese le lou lea tatou te toliulu ai i le taimi lenei. O aso na e tatou te vaai ai i maliu, e ofuuli uma tagata. E tatau, e te magamaga e alu atu i se maliu ma sou ofu paepae. Ioe, e le gata ina taulai uma mata o tagata ia te oe, e pei ua faavalevalea le tagata lea sole. E fai atu le maliu e sau ae sau ma lona ofu paepae. Ioe. Aso ia, o lea ou te talanoa i taimi, ae tou te iloa la outou, e le faapea na sese, na sao le ofu uliuli i lena foi vaitaimi, fetaui mafaufauga ma lena foi vaitau. Fetaui lelei. Ioe, le mea lena e matautia ai tagata na faia upu a Samoa. O a upu? O le fuata ma lona lou, o le lou ma lona fuata. E le faapea la na sese taimi na, na sao lelei. Aisea? Leaga o le vaitaimi lea na i ai lo tatou ola. E oti loa le tama, e oti le tina. So that's the end of the world to us. O le tatou mafaufauga lena na i ai aso ia. Ioe. O le tatou mafaufauga na, e oti loa loto tama i aso talaitiiti. Ua matua ua ta hopeless. Ua leai se... Pe ua uma le lalolagi. Tupu pea le soifua ma tupu pea le ola. O i nei la i Amerika, ua le o toe i ai le ituaiga mea foi lele, e uma lona tuu ifo le tino i le eleele, omai loa te alu atu i le mea e fai ai le lauava, sole la e set mai ai ma le faili. Ioe, tātā mai ai le band. Ae se i maga la e ta vaai i ituaiga set up le i aso ia o tatou laiti. Ia, faapea tagata o le nuu sole, o le aiga lea o le aiga e valea le aiga lea sole. O le aiga o vale le aiga lea sole. Se vai faatoa maliu nei atu le tama po o le tina, ae se vai faiga siva la e fai mai o. O i nei, o se talitonu foi o faapena nisi i Niu Sila po o Ausetalia. Sounds funny, but Samoa e, o le tele ia o le mea lea o le aoaoina o tatou e le natura. Mea o le fuafuaga. Tatou tilotilo nei la i ai. E faavalevalea le mea lena o le uma ona fai lao atu i le taimi o le lauava, a la e tātā mai ma le faili i le fale e fai ai le lauava, ioe. E faavalevalea lo ta alu atu i le taimi lena, ae tu mai se faifeau e fai se lotu o lo tama, o loto tama po o lo tina, ae sau ma le pelau e paepae e fai le lotu. O le matua faavalevalea e lata vaai i lena aso. Aisea? O le, o le, o le, o le, o le black collar, o le vaai a tatou i aso ia, e, e na te aumaia le ata o le faanoanoa. Na te aumaia le ata o le faanoanoa. Ua nei? What now? Le a le mea le ata lea e aumai e tatou? Ioe. A o atu nei maliu i le taimi lenei, o le, o le majority o tagata, ua papae. Ioe. Pei ua amata ona manino, ona o le atunuu lava nei o Amerika, se tele lava le mea e ke vaai ai i tagata e tele ina suki ululi, po o le a lava pe fiafia, pe faanoanoa, pei o le lanu lava lena a tagata e tele na uea i inei o le ululi. Ioe. A ua ta vaai nei i le suiga, ioe, aemaise lenei atunuu. Pei a tala atu i se maliu foi lele uma atu tala atu i se lau, e le o tata mai se faili. Faapea, ah, sorry, pei e faalemanaia le, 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 e faalemau, e faalemalie, e faalemanaia le mea lea e oso i i. Ioe, pei ua tau masani o tamata. Ta te alu atu, ia na uma le na fai o lau ava, ae fai e ma faigasiva. Oso ai ma le faigasiva i ina. Ae faatoa teu atu lava le maliu. O ai na te faamasinoina mea ia? Ou te le fai atu, e leai sau feau ou te faamasinoina ai. Aisea? O le taimi, o le taimi ma mea e tupu ai. Ia na o lota nofonofo lava, ioe, na o lota nofonofo lava ma tilotilo. O le a? O lea e omai e omai e faamanatu ma faafiafia ma manatua ai le soifua o le tagata la ua tuu ifo i le palapala. To celebrate his life. Celebrate faafefea? Not only to eat and to dance. E i ai le mea e tau o le siva paia. Ia o lona pona i aso nei, sole, se pei o la e siva le isi i le night club, sole pe a tilotilo nei i ai, sole. Ioe. Na tau sese ai lena o le mea. Siva i le siva paia, le siva a tatou, ae le o le taimi o le sei, ae tatou celebrate ai le soifua ma le ola o lea tagata. Ioe. A o ta tilotilo nei la i siva, ia, oi mai, sole. My goodness. Ua le se celebration foi lele o le ola o le tagata. E pei lava o la e alu i malaga date o night club. Ua tele mea faapena ua ta tilotilo i ai. Ta te nofonofo lelei lava ma o ta piilima, o ta, o tasi lena mea ou te fiafia e fai pe a ou alu i mea e tele. Ou te matamata totoa i ai. E faleaoga ai au i mea na. O a ni mea ou te matamata i le teuga o luga o laulau. Ou te matamata pe na faafefea ona decorate lea mea ma lea mea ma lea mea. Aisea? A ou alu foi la au e fai se decoration, ou faapea, oh, mea lea na ou vaai ai i le mea lea. Ou te vaai i luga, ou te vaai i autafa. Faapena la. O lau matamataga la na i siva tagata. Auoi ka fefe sole. Ioe. Pei o la e siva le night club foi lele ua glow, ua pepe, ua, ioe, ua ti mai moli, ua, pe ua pepe moli, au sau moli lanu foi lele a tilotilo atu, po o le a lo ta auleaga i lo ta ofu lea e fai, po o le a le mataga o lo ta ofu lea e fai. A ta tilotilo atu, matuai o ta aulelei a le violea o le moli. Ia. E tau faapena la lata matamata i siva ai se tagata sole. Ua alu lau tala i le mea lea, ona o lea ou te taumafai e avatu le ata o le olioli e emoemo i le pogisa o le faanoanoa. Ioe. Po o le a le faanoanoa e feagai ma tatou. Ioe. Ae ua tatou malamalama iā Iesu o le malamalama. E malamalama ai oe ma au ma tatou uma. Ona tatou iloa lea, po o le a le pogisa o le maliu ma le oti, fai mai e emoemo ai le malamalama o le a? O le olioli. A e siva la i ina pe a celebrate se maliu e te alu i ai, siva o le siva o le malamalama. Aua e te siva i lalo o le mumu o le moli o le night club. Ioe. Tatou na e masani faapena, sole, e ala ona fai le mea lena i totonu o lena, celebrate le ola o le tagata lele faatoa tuu ifo i le palapala. Ae le o le toa, ae o atu faaali e matamata totoa, se i ai mea faapena e matamata ai. Sole tafia o le alu atu faapenei ia le tamaloa, ae lalolalo mai le tina, auoi tafefe ua tainoino atu ai i ai. Ioe. E eseese mea, e eseese. A e alu i le night club, ia pa i ina si au siva lena. Ae a e alu le sii i mea o le celebration o le ola po o se, ioe, se maliu, ia siva faapena, siva le siva e te iloa, siva faaleagaga. Na, mo oe le nofo matamata a talosia e faalogologo mai. Ioe, aua le, aua le palua faasapasui le mea a tatou. Ioe. E ese le siva le night club, ese le siva le celebration o le ola, o le pele i loto ma agaga o i tatou. Ia faapena se lagona. A o i ai faanoanoaga i totonu o aiga, pese lea, tatou te taufai tofu lagona ai. Ioe. Tatou sisiva i le malamalama o oe o lou malamalama e faamaise atu ai, ia, ma avatu ai alofaaga o le tatou tautua ma le auaunaga ia te oe o e faafogafoga mai, feagai oe ma faanoanoaga i totonu o aiga. Usi mai faafofoga. Ese le Ekalesia Metotisi, o oe o lou malamalama. Lea ua outou faafofoga momoli atu ai faamaisega ia ma alofaaga o le tatou tautua ma le auaunaga ia i tatou uma o lo o e mafuta mai ma e faafogafoga mai i lenei vaega o le afiafi, o lo o i ai faanoanoaga po o le valaau paia a le Atua. Ua ta faafetai ai i lenei vaitau, lenei foi atunuu, ua uma atu lava lenei vaiaso ou te le i faalogo i se maliu o se faamai. Tele le suiga ia Amerika, e ui ina tele le suiga, a o lea e aumai lava le lapataiga e ao ona toe foi Amerika i le faamamafaina o le wear ina o le mask, ia po o puni fofoga. O lona uiga, tatou te le toe faatalitali la i se tala mai lenei Malo, ae i luga o le tagata lava ia, a e iloa lava e te feel uncomfortable i le mea lena o le a e alu e tumutumu ai, e le loka oe pe a le fai, pe a fai sau mask. Fai lau mask pe a iloa e le te le, e le feel comfortable oe i le event lea e te alu i ai e attend. Ioe. O le taua lena Samoa, ioe, mo lenei vaega, aemaise lava lenei atunuu ua le toe faatafa. Ioe, ua o faatasi lava tagata wear le mask, te talanoa atu ai faasaga mai faapea le tagata ma lana mask, e faasaga atu faapea, mea fua, ua pei se mea noa. Ua alu taaloga, ua faasoloatoa mea uma. Ae tauese le isi mea lea na ou amata atu ai nei, ioe, tuu faavasega mea e te siva ai. Ese lau siva i pe a e alu i le night club, ese lau siva i le taimi e celebrate ai le soifua ma le ola avea o le tagata. Ia, o lena, amata atu faapena le tautua Samoa mo oe i lenei vaega o le afiafi. Ou te matamata i le atunuu lenei, Amerika, ou te talitonu, o i nei lava ia, e i ai le, e le na o Amerika foi, Niu Sila, atunuu tetele, konitineta tetele nei. E faaleueka ai le mea le mea lea ua fai e le, ma tatou te le, tatou te feoti lava, e le mafai e Amerika ona feliuai le mea foi lele ia laugatasia tagata uma. E milionea lava le milionea, ioe, ae olopala lava, ioe, e le mafai. Aisea? Leaga e le, o i inei a faapea e faatau lou fale, na o le faatau lava o lou fale, na o le mea e tu ai lou fale. A tele se backyard o lou fale, ioe, e le mafai ona fai ai sau faatoaga. Ioe. Seia vagana ua e alu i se laueleele tele e faaaoga e fai ai sau faatoaga. Ia, o le uiga o lau tala, e pei la o le sili atoa lea e i ai i totonu, ioe, e le mafai ona allocate mai se vaegatupe i lenei vaega e fai ai, e atiae ai faatoaga o lenei vaega atoa. E le mafai. Se i vagana ua sau se Peresetene faataoto sina ia foi alafua ina ia mafai ona sii ae i luga tagata maulalo. Ioe, ina ia mafai, e le mafai, tatou te feoti, o le mea lea tatou te talitonu ai Samoa, e eseese le natura, ioe, e eseese ia le foafoaga a le Atua na ia tuufaavasega ai le lalolagi ma mea uma o lo o i ai. E le mafai ona tupu i inei i le atunuu lenei o Amerika, po o Ausetalia, po o Niu Sila, le mea lea ua tapena e le tatou atunuu o Samoa. E le mafai ona tupu i inei. Pe fai mai o lea faapea mai ia Joseph Joe Biden, lea o le a tofu le setete ma le piliona e atinae ai lenei setete, pe 2 piliona le setete lenei, e le work lava. Ioe, e tele lava, e uma ane lava, e maualuga lava le tagata maualuga, ae maualalo lava le tagata seiloga e finau le tagata. A o i la, le mea lea e taua ai, pau le mea e taua ai le system a le atunuu lenei, o le te i lava ua milionea le tamaitiiti e ola atu i totonu o ituaiga nofoaga foi lea lea tatou te iloa e le ni nofoaga ghetto. E a foi lea, a ola le tamaitiiti e lelei i taaloga, e te i lava ua uu faitau miliona i lona soifua. O le eseesega la lena nei, ioe, ma isi atunuu o le lalolagi. E te i lava ua e mativa mativa lava le tamaitiiti, ae ola aena e lelei le basketball. 18 ae tausaga, o le toatele o tamaiti i Amerika, e 18 ae tausaga, ua faitau miliona, ua uu i lima, ua milionea. Manatua foi e te uua loa le miliona tala, you're a millionaire. Ua tupu le fia ma fia i tamaiti o lenei atunuu. O isi tamaiti 18 tausaga, o komeki lava le sau i le 18, alu i le NBA. Faitau 100 miliona. Faitau 100 miliona le tupe. O le uiga la lena o lau tala, e vala ai le atunuu nei ia ma isi atunuu ma le mea lea ua taumafai e le tatou atunuu o Samoa. Sorry. O le mea lea, sorry, e lea le i fai atua sa tatala sole ae felelei mai nei angry faces sole i luga sole. Ioe. O le pei o lea ou te taumafai e faamatala ina ia malamalama se mea ou te tautuaina ai oe Samoa i le taimi lenei. O Amerika, e pei o isi matua, pei ua tele matua Samoa pei ua o e tulei a latou fanau e le o popole pe lelei i le academic. Ioe, pei ua faapena, e tele ae loa le tino o le tamaitiiti pe umi taumafai tulei i le football. A umi tele le tamaitiiti e lelei i le basketball, pei ua taumafai tulei faapena. O le a le mafaufauga? Manatu i le tupe vave. Ia vave na maua e outou alo ma fanau mea nei o le a? O le lumanai manuia. E faapena ona fua le mea. E fua le lumanai manuia o tatou i le mea lea, i le tupe. Ioe. Ae tau salaese le vaai a le tatou tautua ma le tatou auaunaga. Le mea lea ou te mafaufau i lou upbringing, i le mea na ou ola mai ai. Ou te le i ola mai i se nuclear family. I never did. I grew up from an extended family. Na ou ola mai le mea tau o le extended, o i le fale, tu i le isi fale, le isi fale, 4, 5, 6, 8 fai fale i totonu o le aiga e tasi. O i ina na ou ola mai ai. Na ou ola mai la i le mea o le mafaufauga le community. E te le nofo e fai na oe se mea. E te ola e omai faatasi tagata e toatele. Ai o i ina e faapea ai lou mafaufau lea lava ua ou oo ina ou matua. Lea foi la ou faasolo ina ua tea le 50 ou tausaga, lea ua faatifa i lalo. Lea ua ou oo i le masina ou te 61 ai. O lona uiga, faasolo ina matua, faasolo ifo ina matua ma toeaina ma oe, komo atu loa i le pu. Pei e faapena le soifuaga ma le ola lea ua tatou ola ai. Le olaga o le community, o le olaga mai aiga, e le se aiga foi lele na o oe ma lou toalua, e te le i ola mai le ituaiga olaga lena. Amuia tamaiti na ola mai faapena. Ioe. Na ola mai na o oe lava ma ou matua, lou tama ma lou tina, lau falaoa faapata, tipi le falaoa si au mele, si au mele, tamoe i le aoga. Ou te le i ola mai le ituaiga olaga lena. Ioe. E faapena foi la na mafaufauga, e ola mai e taumafai e omai faatasi tagata. Tasi le sao na te e aumaia na ou ola mai lalo o lou tama, o le tama o lou tina, na ou ola ai i totonu o lou aiga. Tasi le fale e alu atu ai le faatonuga o atufalega e fia. Tuala i tai, tuala i uta, o isi i le isi pitonuu, tamoe i la, tamoe i fea, fai le mea lea, fai le mea lea, fai le mea lea. O lea la ua ou oo nei i le atunuu lenei, ou te fiafia, ou te galue i mea e omai ai tagata uma. E aumai to bring the community together. Ioe. E faapena la le atunuu nei. O le atunuu la lenei, ua omai i inei tatou tagata, ia taoto ia papalagi ia, leaga o le olaga lava ia o le papalagi e faapena. E uma loa oe ma lau fanau e toatolu pe toafa, alu le tamaitiiti ia. O tatou Samoa, e ese foi le fausaga a le Atua i le tagata Samoa. Ioe. Ae tou te iloa le mea malie, ua tatou omai nei i fafo nei, adopt e tatou le life o tagata papalagi, ona tatou fai mai loa lea, a so o le life sao la lea. E sao le mea lea na fai e le Atua le palagi, sese le mea na tatou omai ai. Mentality sese lena lea ua agai i ai tatou i le vaitau nei. Ioe. Mea na e nofo ai le tagata i si ona pu moomoo, ia ma siana fanau, full stop, uma. Ioe. Selfish, selfish. E vaai lava le tagata i lona manuia na o ia. Ioe. Ua tupu, ioe, mea na lea ou te vaai lava ma lota faanoanoa. Lea la e omai tagata ua taumafai e fai mo mea o festival, ae faaaoga ai le mea lea pei ona i ai le festival lea na ou faamatalaga i le vaiaso lea na tea nei. Taumafai e omai Samoa e faamatala lona heritage, e faamatala ana tu ma ana agaifanua, e faamatala ana siva, e faamatala ana meaai, e faamatala ana tu, lana gagana. Taumafai e a? Aisea le mea ua fai ai mea ia? Aisea e fai ai ia festival? E tatou te faia loa ma le faamoemoe e sue ai a tatou tupe, leai se aoga. E leai se aoga e fai ai mea nei. E oo i mea o festival, sisigafua ma le a, tatou te le iloa loa ola, o le ola le community. O tagata e toatele e omai ia manuia tagata e toatele, faigata foi la ona tupu. Aisea? Leaga e fai lava festivals, toalua, toatolu, toafa, toaono tagata e manuia ai. Ioe. E le mafai ona tupu le mea e omai ma fatu ma loto e omai ia fai se mea e toatele, ia manuia ai le community atoa. O le social development la, lea ua ou vaavaai atu i Samoa, pei ona ou fai atu le olaga o Amerika, e fefulisai, e te mativa e te pito maulalo, pito maulalo lava, fanau ae alo ua talii o le matua football player lava. Te i lava ua e vaai atu i le isi aso, ua nonofo mai le aiga sa nonofo i le Park Village, ioe, i le mansion. All of a sudden, nonofo i le mansion. Aisea? Mea lea na tatou vaai loa la i ai fai mai, faamanuia le Atua i le aiga lea. Nonofo i le mansion. A o le mafaufauga, o lea e ola i le pu moomoo lea na i ai. O le mea e tupu, sosoo loa ina ai drugs le tamaitiiti lea na, ioe, fale. Te toe vaai atu i le isi tausaga, ua leai se fale. A ua leai ni mea, toe foi le mativa le olaga. Tumu i nei Amerika, ituaiga lifestyle lena. Sau ai lalo le mea, sau lalo le leai o se mea, faaea e le Atua nofo fia selau miliona. Na ona tietie i luga i le miliona, faitau miliona, faitau miliona, e le iloa manage le miliona ma miliona. Te toe vaai atu i le isi taimi, sue atu, nofo i lalo o le auala laupapa. Tele lou faamatalaga o le mea lea. O le atinae a Samoa la e i ai i le taimi lenei, le mea lea ou te vaavaai atu ai i le $51 miliona. E matuai ave lou pulou, to lou pulou i le mea lea. Ae ala la ona ou fai atu e le work i inei i Amerika le ituaiga mea lena, leaga o Samoa, mea la lena e taua ai le mea lea o le fanua saoloto. Lea na ma talanoa nei ma Papalii i le aso, faatoa ou iloa ai foi, e tolu ituaiga land, customary land, freehold land, ma le public land. Ou te le iloa i se public land. Lea la faatoa ma talanoa ma Papalii, faamalamalama, e tolu la ituaiga eleele o lo o i tatou atunuu. Customary land la, o lea la e aumai, e pei o le 85% o Samoa e i eleele ia. O le $51 miliona lea, e tufa uma i le 51 itumalo o Samoa, tai miliona a le itumalo, na solofa ai loa lea o le mauga lea. O le a le mauga? O le mauga lena o lea e ola ai Amerika. Le mauga lea o lea e ola ai Ausetalia ma Niu Sila ma atunuu tetele. O le a? E maumea lava le tagata maumea, mativa lava le tagata mativa. Ioe. E ese mai la le mea lea na ou faamatala atua i le olaga o i nei Amerika, i le tele o mea e advantage ai le tagata soifua. E te sau ai i lou le maua o se mea, e saofai i le tumutumu lea. E ola ae lava lou atalii ma lou afafine, ma lou taalo i se au maualuga Amerika, baseball, basketball, faitau e saofai i le tumutumuga lea. Ioe. Peitai le mea lea e tulai mai Samoa, tufa le tai miliona i itumalo, 51 itumalo o Samoa, tai miliona a le itumalo. O le a le faamoemoe? E lift, e lift uma i luga itumalo uma. La a ala ona faaletonu le itumalo, o ona taitai ma tagata o le itumalo. A o le faamoemoe na tapena ai le mea, oka oka e sole. Na o lota piilima faapea mo ta matamata i ai, le Atua faataunuu. Ua uma matou galuega, lafoai atu ia te oe. Faataunuu le mea lea. Fai mai e solo mai le mauga lea, alu ifo lava faapea, laugatasia tagata uma. Sau ai i le kona lea, pai mai i le kona lea, laugatasia le tagata. Tafiolae sole. Those are good, very good planning. Pau lava le mea lea e faatali ai tatou, how to execute the great plan. Faafefea execute e tatou le plan ua aumai? O tatou la Samoa, e ola ai le mea lea, o tatou foi e oti ai le mea lea. A o i la e tatau ona tutuaai ai vae o le Malo. Ioe. O i la e tatau ona tutu, aisea? Se leaga e i ai lava le aufaaletonuga sole. E pei lava e pau i le gutu o le lua le miliona lea, pe a gaoi tagata. Ioe. Pe a le faamaoni tagata. Lea la ua alalaga le toatele, aumai se matou miliona. O a isi mea lea ua pasia le Tala o le Tupe o le 2022/2023, ua pasia le tala, meaning, outou lea, outou lea, outou lea, faataunuu, execute loa le plan a tatou. Matagofie sole. Matua matagofie. Ioe, pau lava le mea lea e tilotilo i ai tatou, faafefea ona faataunuu le execute le mea lea. O lona uiga, e le gata ina ave le miliona tala, ae le nofonofo ai la le Malo. Ioe. Tuitui pea itumalo uma, tuitui pea itumalo uma. Vaai le au okika, ia vaai tusi o le itumalo ma lea itumalo. Lea e fai atu le tala. Masani lava ona talanoa le tatou polokalame i le mea o lea. This is one part of our human nature. O lea, vevesi. Vevesi le mafaufau, felotoai, feeseeseai mafaufauga. E fai mai loa se isi ia te au e le tupu mea faapena, o lea ou te fai atu e ese le lalolagi na e te ola ai. Ioe, matou finau ma le isi vaega ou fai atu, fai mai e a, e le o vevesi i inei. O lea ua vevesi le tatou community. Aisea? Eseese mafaufauga. Ese le mafaufauga e au i le mea lea e fai le isi vaega, ese le mafaufauga. O le a la le tau o le mea lena? Feeseeseai mafaufauga. Ua vevesi mafaufauga. And that's Ioe, part of our human, our nature. E fai mai loa se isi e leai, lea ou te fai atu, sese le mafaufau na i ai oe. Yeah. Pe fevesia'i ala mafaufauga, pe feeseesea'i mafaufauga. A o le a le mea lea e tupu? E uu e oe, e uu e au, e uu e taua lea remote control. E control mai fea? E control mai le mafaufau. Po o ai le tagata faamaualuga, e lelei loa le loto o oe ma le mafaufau o oe, e i ai la le control o le mea lena. E ia i tatou le control o mea ia. Ioe. Le mea lea e vevesi ai le tatou atunuu i le taimi lenei. Tatou te fiu e tau faamatala mea o lo o tulai mai. Pasia nei le Tala o le Tupe. Ioe. Pasia nei le Tala o le Tupe. Tulioso le mau fesili. Ae oo le vaega mulimuli lava o le fonotaga toeitiiti ua leva le afiafia a matou i inei sole, ua ta nofo nofo maluelue maluelue la ta recliner o ta moe ina ua pe le mea. Ua ta fiafia ina ua fesili le mea lea o le a? Forensic. Forensic auditors. O le a le uiga o lea upu? O tagata, o i latou e i ai le atamai faapitoa e fai sailiga, to investigate. Forensic auditors. Ioe. Ua a nei? Na pei e ula ula le isi aualii i le amataga fai mai, e tau aumai fua na tagata. O fea ave i ai? O lea ou te i ai e lelei tele au, ioe. Pei e ula i ai. Ae oo, lea la ou tago e tuu atu si mea lea i luga. Toe avaavau mai nei. E la toe avaavau mai nei la ua uma ona set le komiti e fai sailiga o mea ia. Ioe. Forensic. O le a le uiga o lea upu? O le a uiga o ia ituaiga tagata? Faalogologo mai i le mea lea, o le a ou toe ta atu i le mea lea. Manaia ia. Le mea lena na e toe tilotilo ai, o le a le uiga o le mea lea? Aisea ua toe inaina ai i le last minute? Ae na amata mai lava fono faatoa mai le Malo, e pei e ula i ai. Pei foi lele pei e faatemeteme i ai manatu ma lagona. Na tau atu loa le mea lea o le forensic. Fai mai, o a la mea, o a mea mai na tagata e saili? O a mea mai suesue? Usi mai lau faafofoga. See, Atua lea ua ou faalogo atu ua faaiuiu mai. Saunoa mai, saunoa. E leai o le mataupu lea sa afea, sa ou laga lea sa afea i lana saunoaga. O lagona mai I faamolemole. mo mea o le vaega foi ia mo mea o forensic auditors. Lea i lalo o le paketi a lana Matagaluega le $500,000, afa miliona. Si mea se lima o se isi pea o lagona a leai ia. O lea la ou te fia fesili atu, aua o lea sa saunoa anapo ma aumai taiala e a foi e faaaoga e latou o le a o e suesue pe a o lea foi e faasalalau e saili nisi e. A o lea ou te fia fesili atu ai e fia malamalama, po o a ia mataupu ia o le a o e suesue. Se i saunoa mai po o a tonu suesuega ia, a o fea e agai i ai suesuega o le polokalame lea ua ou vaai atu o lea ua faataoto mai lau Matagaluega. E pei o le vaega lea e fia faafesili atu. Manatua foi le tala a si toeaina matua, ioe, ia le toeaina, o ai foi le igoa o si toeaina? Pei a tau maua si mea a tatou, a. Talie, talie, talie i le amataga ae vaai le toe inaina i le last minute. Faafofoga. Toe lea ua faalogo atu faaiuiu saunoaga a le Minisita. Ia, masalo o lea sa tolaulau uma e le Minisita ia mea o lea o le a agai i ai suesuega ia. Ia ae se i saunoa mai lau Afioga i le Minisita o lea sa uma, sa maua atu e le Nofoa. O le umi ia o lau tolaulauga o mataupu ia o le a agai i ai suesuega ia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, atonu o lea ua felavasai solo fesili a le tatou Maota. Ia o lo o taumafai lava e talitali atu. Ia atonu o le faafesili a le Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai, ia atonu o lea ua maea ona ou faamanino vaega uma e faavae ai le sailiiliga, ia po o le tatou forensic audit or investigative audit. Ua uma foi ona ou faailo vaega uma i le omai i totonu o le tatou faigamalo, 40 tausaga o tulai mai le tatou faigamalo. O vaega ma lesona taua e maua mai totonu o tatou suesuega ia, o le a tapena ai foi le tatou faigamalo i ni lesona taua e tulai mai. Ia, atonu e i ai se taimi ona faailo lea, ae taua pea, e le tau faailoa foi nisi o tatou atinae. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le faigofie lava lau fesili. O a mea ia e o ai forensic e suesue? Pau lava lea o lau fesili lea e fesili atu ai. O a Matagaluega, o a mataupu, o ni atinae po o a mea la e o e suesue? Ia, onosai mai lau Afioga i le Sui Taitai. E apoa le aso lenei o lau atu atinae ia o lo o i totonu o le tatou forensic audit. A o lea o le a ou faailoa atu se tasi o atinae. Ia ua lava ia se tolu e tau mai. Ia, o le atinae e tasi, o le atinae lea i le tatou malae vaalele i Tiavea. Atonu e tele ni miliona na sasaa i ai, a o lea lava tatou te le o iloa po o ai tonu, o ai la e manuia ai. Ia, tau ina ou faapena atu, a o lo o i ai faamaumauga a le tatou faigamalo, ua maea foi ona faamaonia i luga o le Kapeneta. Ia atonu o le a outou silasila ai foi i vaega i Ia ua a laia? O le a la le mea ua toe leoleoa ai tatou? O le a le mea ua te i ua toe faapea ua lava, e le tau laulau mai na se 2 pe 3, ae tau atu na o le tasi le toe tulai loa i luga. Ae tou te iloa le mea lea i Tiavea? E i ai lau uo sole, e i ai lau uo, milionea i i le mea lea. Ou te le taua le igoa. Ioe, milionea i fanua o le nuu lea. Lea e fai mai Tuilaepa, o fanua tau Samoa e leai ni tau. E manao loa i ai le Malo ave. Pei lava o le a maua si mea a tatou. Ioe. Forensic. Latou e i ai le atamai faapitoa e suesueina. O ai la tagata ia? Leai sau feau i ai. Le foi se mea na ou fai atu ia te oe, ou te le iloa. Ni Samoa pe ni palagi pe ni meauli pe ni lanu uli pe lanu meamata pe lanu samasama pe lanu meamata po o le a le ituaiga lanu e lanu ai, leai ma se feau a au i ai i le mea lena. Ou te le iloa foi. Ioe. E pau le mea faafetai, lea la na pei o le mea foi lele pei e fai atu ae pei e ula mai, pei e ula mai, fai mai e le o e valea e le iloa fai se mea. Tou te iloa le mea o le soifuaga, le mea o le fetuunai e le Atua o mea. Ioe. Pei lava o le vale le isi lea, lea sa faifai upu, faifai upu, faifai upu. Ua a nei? Le Palemene, lea, e fai mea mai lalo o le fai. A na se i fifilemu mai foi, ioe, filemu mai ma piilima mai pei o au lea ou te piilima filemu atu nei. O ai la a tupu se alofa i le mea o le alu atu valo mai le gutu i lalo o le ulu, valo mai le gutu i lalo o le fai? O ai a tupu se alofa? Ia, na ona tau atu lava o le upu forensic, le nofonofo lelei loa. Ioe. Le nofonofo lelei. Na fesili mai, se i tau mai la, se i aumai se tasi pe... Na ona tau atu o le vaalele, o le malae vaalele i Tiavea, sole filemu loa ma tatou. Aisea? O le malamalama lelei ai i mea nei. O tagata ia i leva na uu miliona nei tagata sole. Ia, lena. Te iloa le mea lea e taua ai, a o faalogologo mai le Palemia o Samoa ma, ioe, pipii mai i le atunuu lenei, pipii mai ia Amerika. Ioe, e le sese le tala lea e fai atu. Leaga o mafaufauga o le atunuu, a e vaai nei ia Tuilaepa, lana faatalanoaga mulimuli lava lea na talanoa ai, po o ananafi lana faatalanoaga. Faatalanoa ai mea o le tala o le tau, fai mai a pa le pole i matu, liu, vevela le lalolagi, ia pole i matu ma le pole i saute, pau mai le vai, e lolofia. Ae sau le mea mai le fofoga o Tuilaepa, tele o atunuu tetele o le lalolagi, ae sau le faatusaga a Tuilaepa, na o Amerika. Goto i lalo Uasinitone, goto i lalo. Na ou fai atu foi ua leva ona ou pese mai i mea nei, ma ou matauina Tuilaepa, o le nifo tulimanu o Tuilaepa le atunuu lenei. E seasea talanoa i Tuilaepa ia Amerika, ia foi, ia Niu Sila ma Ausetalia. O fea e sau ai le mentality lena? Fea e sau ai le ituaiga mafaufauga lena? Komenisi. Aisea? Leaga o atunuu komenisi, o le latou, o le mea e ita i ai le komenisi, o Amerika. Lea foi la ua pisia atu ai ma Tuilaepa i lona mafaufauga lena. Ka fefe sole, se i magoto ai foi Lusia pe magoto ai Falani pe magoto ane ai Peretania tele o atunuu tetele. Ae ave i ai lau faalogo ou toe sau toe ki i luma, ki i tua, ki i tua. Se i lavelavea ai foi Ausetalia po o sole uma lelei lava na o Amerika. Uma lelei lava na o Amerika. Samoa a e matau mai lau talanoa i le mea lea, na e tilotilo lea i ai i le mafaufauga o le tamaloa lea. Uu faapea e le komenisi lona mafaufauga. Se vaai faale-mafaufau i ai, ae le na o le vaai i upu ma foliga o Tuilaepa. Tilotilo ma faaaoga lelei mafaufauga ona tatou iloa lea. Aua tou te feita ia te au i le mea lea e fai atu. A outou mulimuli mai i le mea lea ou te talanoa atu ai ona outou iloa ai loa lea, e le sese le polokalame siufofoga i le taeao fou. Ua ou fiafia lava i lou faalogo atu ua faaaoga mai e Laauli le mea o le a, malo valoia. Leva ona talanoa ai le tatou polokalame lenei. Ioe. Ua ou fai atu ia le tatou atunuu e, matai lelei, aumai lava e le Atua le tumutumu, aumai lava i luga i i, saofai mea pito sili na maulalo. E sese upu o le atunuu. E sese. O le vale la le tagata e mulimulitaia mea ia. O le vale le tagata na te mulimuli pea i le mea lea. A o le tele ia o le aufeita ia te au i le mea lea. Toatele ia o le feita ia te au. A vaai mai. Tino manaia, manaia lo ta tino, ta malosi. Ioe. 61 ou tausaga. Tuaʻu fiafia. I feel comfortable. I'm happy. Leaga ia o le mea sole. Le na ou tala na ou amata atu i nei i Amerika. Le olaga o le atunuu lenei. E te manuia i le university, e te manuia i le trade school, e te manuia i le drop out from high school, e te manuia i le drop out from university, e te manuia. O ina la e faamatala mai le system a le atunuu lenei. E te manuia ina ua e alofa i ou matua. A o le mafaufauga foi lena faa-Samoa. Pe te tau i fea lou poto taupasae mai le faatoaga i Etena i lou poto? E te le alofa loa i ou matua ma lou aiga. Maumau le taimi. Maumau le taimi. Mea lea e fiafia ai lou ola i le mea o le a? Galue i le community. Galulue ma tagata. Aisea? That's where I belong. Ou te belong, ou te le belong i totonu o le four walls. I belong outside in the field. That's where I belong. Ou te le belong i totonu o le four wall ma le malulu o le air condition. Afai na e ola mai se mea tau o se extended family, then you can feel how I feel. Na e ola mai, na ou ola mai le ituaiga mea foi lele o le ta le 4 le vaveao le Aso Sa, e fafagu ita mai, sole, se nofo i luga, nofo i luga. Te iloa le upu le a lou tina e le galo ia te au. Se, tasi, lua, tolu fale o le matou aiga, fa me tautua mai ai le sao o lou tamā, le sao o le matou aiga i lena vaitaimi. Tamā o lou tinā. A o upu ia na fafagu ai matou, loomatua sole. Sole. E lelei la pe a alu atu le loomatua e fafagu matou, aua e alu atu o upu na. Se nonofo i luga, sole. Nonofo i luga se vaai la ua savavali ae tamaiti, se vaai la ua savavali ae latou ma ai ma latou la a. Pei e faapena le faiga o upu. Vaai la ua savavali ae. Fai ia koe ki sau toeaina. E fai mai lava le isi mea, fai mai sole le upu a si ou tina e le galo upu ia i lou taliga. Sole nonofo i luga. Se mafai mea uma i pe paie pe augata nonofo i luga. E mafai mea uma i le alofa. O ka ku, ioe, o ka ku augata e ale i luga, aisea, kau lelei le mea i ou taliga. Kau lelei le upu i ou taliga. Ioe, paka e upu ngā ou taliga. Sole, se nofo i luga. Kou te mafaia mea uma i le alofa. Faalogo atu Pe sau lava le upu ngā sasa lo ka ulu se lua i le fa sole. Ke ingo ingo ke fiu e fai atu i laka whāngau mea ia man. E fai atu e pē kari e ka mai kia. E faafetai ua uai mai taliga. Ioe. He o ka kū, o ka kū mālie ngā vaitaimi, o ka kū ae no ka savali maamo aku loka ie. Tala moni le tala le fai atu. Amo aku loka ie. Le amanaia i ngā vaitaimi, mamā le mafaufau. O le sifi la o Kaulealea na vaaia makou. O le makuā sauā o le tagata e le galo i lou mafaufau le sauā o lenei tagata. A ka lako o la e valu mai le popo. E oke mai a pe toeitiiti 5 i 10, 20 ia ka te le i oo atu lea ka te savali atu lea ka te savali moe atu. E kogi mai a ka ita i le itupopo lea ka te savali atu lea. Ioe. Sole le olaga, sole no ka ola ai. A. Ke le alofa loa. Faigata ia. Ka se tatou pese lea. Ia, ona foi mai le faaauau lau tautua mo oe. Thank you. Manuia oe. Talanoa i lau pepa ma le maligi o loimata, feiloai pea i talosaga. Faatalofa atu siufofoga o le taeao fou lenei foi itula, ae o le faaopoopoga o ana atamua mai Apia. E le fou le tofiga Komesina o Leoleo i le Afioga Auapaau Logoitino Filipo. Toeitiiti atoa le tausaga talu ona avanoa le tulaga tofi o le Komesina o Leoleo ma Falepuipui a Samoa, lea ua tofia nei i ai le Afioga Auapaau e pei ona faamaonia ai e le Malo po o le Kapeneta e na te vaaia le Matagaluega mo le isi 3 tausaga. O le Afioga i le Minisita o Leoleo Faualo Harry Schuster na ia faamaonia mai foi ina ua fesiligia e le Leitio Polenisia. Peitai e le o le taimi muamua lea ua umia ai e le Afioga Auapaau se tofiga Komesina o Leoleo. O le taimi o le polokalame o le tausiga o le filemu o Malo Aufaatasi, le United Nation po o le UN na tofia ai foi le tamalii i le tofiga Komesina o Leoleo i Solomona i le taimi o le RAMSI, na ia galue ai i Solomona mo le silia i le 3 tausaga. O le masina o Aukuso 2021 na faamavae ai le Susuga Fuiavailili E. Ken Kyle ma auauai mai ai lava Sui Ofisa Sili taimasina i le tofiga Komesina le tumau sa aofia ai Auapaau, Papalii Monalisa Keti ma Leiataua Samuelu Afamasaga. O le masina o le Iulai sa tuu e oo ane ai le faasologa o Sui Komesina e vaaia le Matagaluega i le Susuga Auapaau, peitai, o lea ua amata ai lona tofiga o le Komesina o le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui a Samoa. Ua 52 ai tausaga o le soifua o lea foi tamalii mai le afioaga o Falevao, Manono, Siumu, Fagaloa ma Vaimoso. Ua tusa ma le 20 tausaga talu ona galue ai i le Matagaluega o Leoleo. Talu ai o lea ua oo i le aso muamua o le masina e masani ona sui ai ia le tau o le suauu, le tele o tausaga o le alu lava mai le tele o tausaga o le faiga lava lena sa sau ai e sui i masina uma. Peitai o le aso lea ua faalauiloa mai ai nei e le Afioga i le Minisita o Tupe, Mulipola Anarosa Ale Molioo, o le a leai se suiga i tau lea o le a faatau atu ai le penisini, kiso ma le kalasini mo le masina lenei o Iulai. O suauu faasao a Samoa o lo o i ai i le aso muamua o Iulai, o atagia ai le tau sa sapalai ai i le masina o Iuni, ma o lea ua fuafua ai e faaauau le tau o Iuni agai i le masina o Iulai. O lo o faaauau pea le feagai ai o maketi ma suauu e le i faamamaina ma aafiaga o le siitaga o le tau ona o le taua lea i le va o Ukraine ma Rusia, faatasi ai ma nisi o mafuaaga o lo o aafia ai le gaosiina o le suauu e le i faamamaina. Penisini e $3.74 i le lita, o le kiso e $3.98 i le lita, ma le kalasini e $3.53 i le lita, o lo o tumau ai pea pei ona i ai i le masina talu ai. Ua faateteleina ona manaomia mai e Kamupani Faigaluega a Ausetalia tagata Samoa mo galuega, talu le faigaluega lelei e pei ona lipotia mai. E faitau afe nisi tagata o lo o manaomia e faamalieina le manaoga o tagata faigaluega Labour i Ausetalia. Taimi nei ua amata ona tapena lea faiga fou mo tagata Samoa o lo o i totonu o Ausetalia ma Niu Sila ia avanoa i Ausetalia e pei ona taua le tatou paaga faamoemoeina i Ausetalia o lo o aofia ai i totonu o faigatonu a le Malo o Ausetalia ma kamupani faigaluega. Ma o le a i ai foi le faiga faapitoa po o visa ulufale faapitoa mo ia tagata faigaluega atu i Samoa. Taua le tatou paaga mai Ausetalia e le o toe mamao, ae oo mai foi lena faamanuiaga i lo tatou atunuu, ma o le a fetaitoina'i tonu lava ma malaga tuusao a le kamupani vaalele le Qantas Airways i Sydney ma Brisbane. I nisi o tala lea ua faalauiloa mai ai nei e le kamupani vaalele le Qantas Airways, ana malaga tuusao mai Ausetalia i Samoa faapea foi i le fo'i atu. Peitai o faailoa e le Ofisa Vaalele o tagata malaga mai Ausetalia i Samoa e na o tagatanuu o Samoa i le taimi nei. E faataga ona malaga mai faatasi ai ma tagata ua i ai faamaoniga e faigaluega i lo tatou atunuu. ina ia mafai ona faamalieina foi aiaiga o tagata malaga mai i totonu. O luga o le website fesootaiga televave a le kamupani o lo o faailoa ai lena faamanuiaga fou mo tagata malaga. O le masina talu ai na talosaga mai ai le kamupani vaalele i le Malo o Samoa mo se faatanaga e fealuai ai i sona laisene lea mo lo latou vaa tuusao lea i Samoa i lalo o le Tulafono 83 o Femalagaaiga Vaalele, ma talosaga ai se laisene e faataga ai lena foi faiga fou faale-va o Malo. Tuu foi le avanoa i tagata e le fiafia i lena faiga e tusi ane ai i le Matagaluega o Galuega mai le aso na faia ai lea faasalalauga. Peitai, se tatou faatalanoaga ma le Minisita o Galuega le Afioga Olo Afoa Fiti Vaai, na ia saunoa ai i le masina talu ai, sa faatali i le maea mai o tapenaga a le kamupani vaalele ma amata loa. O fautuaga masani lava mo tagata malaga o lenei vaitaimi mai le Ofisa Vaalele o tapenaga a le pasese ina ia faamalieina uma manaoga o vaalele. O lo o auauai mai lava le totogiina o le 8.2% e manuia ai le aufaisaofaga a le NPF. E totogi uma lava e pei ona i ai le 3% lea na amata totogi ia Aperila ma le 3.2% lea e totogi atu i le masina lenei o Iulai ua amatalia, ae faatoa totogi atu le isi 2% ia Tesema. E ui ina faapea mai le NPF, o le taimi muamua lea o le a totogi uma ai ia tupe a le aufailafoga e pei o le 8.2%, peitai, e le o mafai lava ona maua uma lena aofai i le taimi e tasi. O lea lava e auauai mai e pei foi ona faatoa maua ai le isi vaega o le pasene lava lea ia Tesema. O se faamanuiaga mo taimi o aso fiafia e tusa ma le 66.7 miliona tala ua atofa mo le faatupega o vaevaega o pasene e maua ai le tusa o le 130 pe manuia ai le 130,000 o tagata faisaofaga a le NPF. O le masina o Mati na atoa ai le 50 tausaga o le NPF, na tufa mai ai le 3%, o se vaega lena o le 8.2%. Le isi vaega lea ua aumai i le masina lenei, 3.2, ae faatoa faauma mai le 2% o totoe ia Tesema. Ua tali ai le tele o fesili na i ai pe o le pasene na maua mai ia Aperila o se meaalofa e ese mai i le tupe masani ai. Peitai o lea ua faamalamalama mai, o pasene o lo o auauai mai e le NPF o vaega uma lava o le 8.2% o lenei tausaga. Ua faafetaia ai foi le Pulega a le NPF mo lenei faamanuiaga. Le siufofoga o le taeao fou mai Apia ma lana tutua masani ai, manuia toega o lenei foi aso. Ia, na ua outou faafofoga, ia tatou talafou mai Samoa, sa tuufaatasia, na aoaoina ma tuufaatasia le tamaitai le Afioga ia Leilua Amesene, ioe, Amesene Tanielu, ia pei o le sui lena o le tatou auaunaga o lo o galue mai Samoa, e le gata o lana galuega i totonu o le TV 3, ioe, a o lo o faapea foi ona auauna mai i le tatou tautua, ia, i le aoaoina ma le aumaia ma le tuufaatasia o tatou talafou mai le tatou atunuu. Lea la ua tuuina atu i ou faitotoa i maota ma laoa i lau lava gagana, ioe, talosia, ia, o faafogafoga ane i ai, ia, ma logo puialii ai lo outou mamalu i mea o lo o tutupu, sa tutupu ma o le a faapea lava ona tutupu i totonu o le tatou lava atunuu. Tamaitai o Leilua Amesene, ia, ma lana tautua maama mai i lo tatou atunuu. Tele ni tala manaia, ioe, e i ai tala faaoso fiafia, e i ai foi tala e faale-manaia i le faalogo. Ae i ai se tala manaia lea la, finally, lea ua maua ia le Komesina o le tatou vaega o leoleo, ia, po o le Department o Leoleo, lea ua maua. A lea la e faalogo e le fou i le alii, ia, e i ai ni taimi aua o le Sui Komesina, o lona uiga lava o lea lava e masani ia le alii i le vaega, e le pei la o le Komesina lea na tatou i ai nei, na alu atu i inei, o se uo foi o se paaga ia te au e alu atu i inei i Amerika, ia le alii o Kyle lea sa i ai i le tatou, ioe, na alu atu i inei o lelei, ma o se auauna lelei tele, alu atu i inei i Amerika. Ia au pei ua umi foi na i ai i o, ia ua pisia atu ai i le lanu faakomunisi na i ai le tatou atunuu, ia ma faapena atu ai foi. Talosia la le vaega lea o leoleo, leaga o lea lava e molimauina, tasi lea department, ioe, na silisili ona corrupt i totonu o le tatou atunuu, ioe, i le faigamalo talu ai. Ioe, o le a le alo lava le talanoa, leaga o mea moni e tatou te talanoa i ai. Ioe. Lea la ua maua ia le susuga i le alii Komesina fou o Leoleo, o le suafa i le fetalaiga ia Auapaau Logoitino Filipo. Ia, ou te le iloa po o ananei po o ananafi, po o ananafi po o se taimi o le vaiaso nei, ia lea la ua appoint ai ia lea foi auauna ua leva ona galue i totonu o le Matagaluega o Leoleo. Ia, pei o lea la ua agai mai, faafetai tele i lea foi vaega, pei sa tuufesili nisi ona pei na oo mai fafo, ese ma Samoa. Ioe, sa aumai lava le lagona po o ai lava tama fanau a Samoa, Niu Sila, Ausetalia, Amerika, po o fea lava le mea o i ai, na aumai lava le lautelega, ioe, o le valaaulia e mafai ona apply uma atu. Ae faafetai, lea la ua valaauina se tasi ua leva ona galue ai i totonu o le Matagaluega o Leoleo. Mo le silafia e le tatou atunuu, ia o se tala manaia, o se tala fiafia foi lea, ioe, i se mea sili ona matagofie. Le isi mea mataina lava Samoa na ou matauina i le fono lea, mataulia i le eseesega o taimi, afai e ta le 12 i Samoa, ta le 4 i inei ia matou. Ioe. A ta le 8 i ina i Samoa, ua ta le 12 ia matou. Taimi la nei ua ou tilotilo atu 7:13, 7:33. O lona uiga, ua 3:33 i Samoa. Pe sao au outou nei Samoa o faafofoga mai, na ua 33 minute tea le 3 ia outou. A ua lea ua tea le 7, tea le afa o le 7 i inei ia matou. A ta pea la tau le fono o le 12 a Samoa i le 12 le po, e ta le 4 la ta te faatau pepe ma le TV. Ioe, tau faatalitali le taimi. Aisea? Se leaga o lota faleaoga lea. O lota faleaoga lea i, ioe, i mea ia ta te ta tilotilo i ai, se i tausaili ni mea i lota mafaufau fetuunai, ou te tautuaina atu ai le paia o Samoa i lenei talafatai o le mea o lo o matou faapea ona. O le mea lana tasi lea mea na matua, o le fuaina o le fua o le mativa ma le tagata maumea. Lea la na ma talanoa atu ai ananafi i le manaia o le mauga lea na ou talanoa atu ai i inei i Amerika, e seasea ona solo le mauga lea i lalo. E uma lava le lalolagi nei, e maualuluga lava milionea, ioe, e i ai le middle class, ia, ma le lower class lea e i ai le toatele o tatou. Ioe. O lona uiga e maumea lava le au maumea, nonofo lava le ogatotonu i le ogatotonu. A i ai la se system a Amerika e sau ai i lalo le tagata na leai se mea, saofai le tumutumu i luga i i, ina ua faamanuiaina i mea o taaloga. E faamanuiaina i mea o tau computers, o aoga, mea uma faapena. E le pei la o si tatou atunuu. Ioe. A o le mea fou la lea ua fai nei e Samoa, ka fefe, talagoa i miliona sole. Millions! E uma lota ola faigaluega i Amerika, te iloa isi taimi e tailua ata galuega. Usu i le isi galuega, sau alu i le isi galuega i le po. E le mafai ona avea e sau lava lota totogi i na aso e lua, i na galuega e lua, e lapopoa mai faapea le o pu e faamamaga mai pu e alu i ai. Ioe. Ia, o fea le mea la ave ai? Mea na ou te fai atu ai, o mea nei o tagata milionea i inei, o taleni mea. Ma e le mafai ona tatou, ioe. Lea la tatou te talanoa ia Bill Gates. Ioe, o le taleni foi o Bill Gates latou ia. O tagata tasi lenei atunuu maualuluga tulaga o milionea i le lalolagi. A o le Setete nei o California, tele ina nonofo ai milionea, ioe, o lenei atunuu i le lalolagi atoa. Ia, lea ua fai mai ia Rita, 35 minute. Ioe, lea ua 36 i inei e tea le 7, 35 e tea le 2, lea e sao e 5 itula e eseese ai tatou ma Aukilani, matou, lea la e ta le itula e fia? Ta le 4 ia ta le 8 ia i matou, o le ta lena o le 3 ia i tatou i Niu Sila, ia e mafuta mai ai le tatou sui mai Niu Sila, ia i nisi foi o tamaitai la matou talanoa atu i se taimi o muamua, e le o toe mamao, lea toe 24 minute, ia ona fesootai mai loa lea o laua mai Ausetalia ma Niu Sila, ia se i o matou talatalanoa atu i le mea o le convention na agai ai i le nuu o Thailand, Thailand. Ia o lea la 37 tea 12 i Brisbane, O Brisbane foi se i fai mai lea na fai mai le tala o Brisbane e leai se latou, le a foi le tau o le mea lea na sui nei i Samoa, le daylight saving. Pei uma e le lavea ai Brisbane, pe tau sao ea au pe leai i o ta talaoso atu. Ioe, pei uma e le lavea Brisbane. O fea foi le vaega o Brisbane o Australia na fai mai e leai se latou daylight saving. E tau sao au le mea lea pe leai. Anyways, lea la tasi la lea mea na tatou le mea lea le fuaina o le tagata maualuga, o le tagata maumea ma le tagata mativa i Samoa. Tele mau. A o le 51 miliona lea, 51 miliona lea, ua ona aveesea Queensland. Ia, ua lelei Salatielu, sao la, o Queensland la e faapea e leai se daylight saving. Ia, ou te fa... O Queensland foi o se setete po o se city, faamolemole. Queensland e i ai tonu Sydney, ia, lelei. Ia, o se mea tatou faapena, a oo i isi taimi ua sekete ua setete, a alu atu ai i le isi taimi o le city, ia o le city, faapena, ia o ai ea e masani i tou atunuu. O le mea la lena ua ou matauina i le fono lea, le fono mulimuli lava lea na pasia ai le Tala o le Tupe, pe a faapea na e faalogologo i le fono, te iloa le mea matautia. Na vevesi vevesi fesili a le Itu Agai. O le Minisita lea e i ai, le a le tau o le department lea e Minisita ai le alii o Faumuina Wayne Fong. Tasi lena Minisita na ou manatu lava o le a tele ni fesili e attack ai. Peitai, uma lelei le taimi o le Minisita na, manaia le faavasegaina, manaia lona, ia lelei, faafetai lea ua iloa atu o Queensland, e leai se latou daylight saving. Faafetai. O Queensland la e i ai totonu i ai, Sydney, po o ai e i ai totonu Brisbane, ioe, se i tau tautau mai. Ia, o lena. Uma lelei pasia le Tala o le Tupe, uma le fono, e le i tele ni fesili na agai i ai. A o le mea o le tele o le fesili na faitioina ai le vaalele. Ioe. Aisea ua leai ni fesili? Alu atu lava le tala faamanino malamalama mea uma. Tasi ia mea tatou te iloa ai le mea o le a? Le mea o le taufaavalea ma le taufaaleaga na fai nei, na umi ai nei ona toso mea ia. La e iloa lelei lava mea ia o lo o tulai mai, ae tosotoso lava, e toso lava ma le manino, e iloa e sese le latou finau. Lea la ua sau nei le vaalele. Na faamatau mai nei i le 180 miliona e faafoi ai le vaalele. Ua a nei? Feutagai, negotiate, negotiate, negotiate. O le a le mea na sau i lalo? Palasi mai le 180, 16 miliona. Ae fafa ia te ai? E fafa i le Malo o Samoa. 16 millions, that's a lot of money. A lot. Even half a million. So le leai saka afa miliona. Oka oka nei tupe sole. O lea ua tatou fai mai palasi mai le 180, na o le 10. Only six, only. There's something wrong with me if I say only 16 millions. Sole ka fio lae sole. Ae se 180 le tupe na lealea mai luga, afai e o e faafoi le vaalele, e ave ma le 180 miliona. Ae pei ua uma ae ia negotiations sa fai ma le komiti sa sailia, e le valea la le FAST. E le valea le FAST. A o le a le mea lea na taulagi, e tou te o i fea? E tou te o tou te iloa fai se Malo? Tou te omai tou te valea, tou te le iloa fai se mea? Tou te iloa taitai se Malo? Omai loa ma le FAST, aumai tagata e faia investigations. Ioe. O lona uiga, e audit atu ai ma i le vaalele lea. Ki ngā, tusa lava pe 16 le mea, e audit uma atu. Tele la mea e alu e agai ai sailiga o mea nei. Sole sao lava le upu a Samoa, e gau le sila i le fai. Manatua foi lea ou te faamalamalama soo le mea e tau o le sila ma le fai. O le sila o le uamea, magnet. It's a metal. Steel. Faafefea na feagai le uamea ma le pāpāfai. Le ogafai, stem o le fai, not the leaf. Le stem o le fai, le mea lea e tau e tatou faa-Samoa o le papāfai, po o le pāfai. Le ogalaau foi lele e latu i lalo tau loa i ona laulaau. Le mea la lena, le papāfai ma le sila ma le uamea, e faafefea ona feagai mea ia e lua? Ae fai mai le tala a Samoa, e gau le uamea i le fai, ese le faavalevalea sole. Ese le faavalevalea o ia ituaiga mea pe a o tatou fua faale-mafaufau. Ae sese la le tala. E sese le tala. Mea lena na ou fai atu ai. O uluai Samoa na latou fauina le gagana a oe Samoa. Tautia. Tama sese ia e le i ulu i se potu aoga. E le i vaai na ia toeaiina i se mea o se peni tala ma se peni utu po o se peni le a le ituaiga peni. Ioe. E fiu le loia ma le fomai e fatu se upu faapea, o le a le upu? E gau le sila i le fai. Ae te vaai e ese le faavalevalea o le mea pe a ta mafaufau, faale-mafaufau i ai. O au o le vale pe a ou fai atu, sau la tatau, sau ma lau uamea na, a ou alu atu ma lau ogafai. Ke iloa, e fai o le mamafa o lata ogafai, ioe, e sasa le uamea a le isi i lota ulu, a o lea lava e tausii atu lata ogafai. Ioe. Faavalevalea. In reality, pe a tatou tuu i ai faale-mafaufau, e faavalevalea le tala. Ae fai mai e a? Fai mai le mafaufau o le toeaina Samoa, e gau le mea malo lena i le fai. Why? Te iloa, a alu atu le uamea lea, e te tali mai i le isi uamea, na o le kiligi lava, na o le pao leotele, e te vaai i mea o aloi afi. E a, pe a e faafetoaia i le isi uamea. Vaai, e feoloolo le pao o ou lima ia. A o le tatagi la tama ia, e le gata i le tatagi le uamea i le uamea, ae sau aloi afi. Tatou te vaai i mea o aloi afi e sau. Ae a sasau mai la le a foi, ia le uamea, e sau lava saofai lelei. E le pao, le sau lava mau lelei le papafai. E tago le figure it out. Matautia. E matautia mafaufauga o toeaiina. Fai mai lea o le a le tali? O le tali filemu e alu ese ai le ita. O le tali filemu e alu, a e masau mai ou masau atu, ioe, e na o fusuaga mea e maua. Na o le pisa le mea e maua. Ioe. Ia lena. Sao. A sau le uamea, alu atu le isi uamea, na o le feemo uila. Pāpā faititili feemo uila. Aisea? Malo ma le malo, na o mea malo lava. Ioe. Ae a sau ma sau mai le malo, fetaui ma le mea vaivai, e sau lava le mea malo saofai lelei i totonu o le pāfai. E le pao, ae a? Mau lelei ai i ina, tali ai i ina koga a le mea malo i le a? E omo le pāfai, e mau lelei ai i ina le uamea. O mala faanatura o le olaga, o sailiga a saienisi, e ala ona pāpā faititili, ua fetaui matagi malolosi. E maua ai le faititili ma feemo ai uila. Why? Because o matagi malolosi i luga o le vateatea. Feiloai mea malolosi o le ola. Natura o mea o le foafoaga. E a Samoa? Ae fai mai e a le toeaina ma le loomatua Samoa? e gau le sila i le fai. Matautia. Na fai mai loa lea o le tala a le Tusi Paia, o le tali filemu e alu ese ai le ita. Le mea lena lea na feagai nei ma le Malo valoia lea. Le Malo na valoia, na tapena e le Atua, e le i tapena e Laauli, Fiame ma i latou. Leai. Na valoia e le Atua se faaolataga mo Samoa. Ina ua vaai mai le Atua la manumalo le komenisi ia Samoa, e le o lana Samoa lea na ia filifilia mai le amataga. E mafai foi. God can, God can bring other people besides Laauli, Fiame. God can use others. But here is the thing. Taimi talafeagai. A lea ou te fai atu soo lava. E mitamita loa Fiame i i, e mitamita loa latou faapea o matou, ana leai matou na faia le fase, fai atu le tatou tautua. E pau maulalo a taeao. E palasi a taeao. A o le uiga lea o le tautua a le siufofoga o le taeao fou, ma o le sao lea o le siufofoga o le taeao fou mo le tatou aiga. Matou te le faatietiea outou i le maasalafa. Ae a? Matou te avatu le faleaoga. Matou te avatu ia te outou. Ioe. Matou te le faatietiea oe, Fiame, ma ou te le faatietiea oe Laauli. Ou te le faatietiea le FAST. A o matou tiute ma o matou faiva, e avatu pea faafautuaga, e tuitui pea le faitotoa i aso uma. Ioe. Tou te manatu loa o outou na faia le FAST e faatoilalo ai le mea malosi, a lea ua fai atu le tatou auaunaga. E le o outou. O le mea na valoia e le Atua. Ua faaaogaina i ai outou. E oo foi i Nafanua ma tala o Samoa. Ioe. Manatu foi Samoa latou ia, ma le Alataua. Ioe. O Nafanua, o le Malietoa, o ai, o Pai, o Lafai. Even Nafanua, e mai fai mai Samoa, o le aitu itulua. E aitu toe tagata. E femitai ai le Alataua, o le matou teine. Ioe. E femitai ai foi le vaega o le atunuu. E femitai foi le vaega o le aiga Sa Malietoa ma tau uma i ai. E mafai foi na feoai lo matou nuu ma tuiga ma vaai faapea o matou na faapea ma faapea. Fai mai le tatou polokalame, e pule le Atua. Nafanua, e iloa lelei e Nafanua, fai mai tatou, o le aitu itulua. A o le mea matautia, e iloa lelei lava e le aitu tulua itulua o Nafanua, e i ai le mea tau o le Atua, e sili atu lona iloa ma lona malosi nai lona ia. E sao. E iloa faapefea, a lele ua fai ia Malietoa. Lea. O ane sali le mutia lele ma ave, e ave i fea? Aua ne i mitamita se sapapalii o faafogafoga mai. So le tagi le mafaufau ma le agaga. Ioe. E le o se mea e mitamita ai se tagata, a o le a le mea e tatau ona lagona? E oo lava i le Nafanua, fai mai o le aitu, ae fai mai lana valoaga, alu Foi i lou nuu ma lou aiga. O le a le uiga o lea valoaga? E i ai le tagata e sili atu ia te ia. E i ai le tagata e sili atu ia Nafanua e alu e faatali i ai. Iloa e le aitu, e i ai le Atua. Iloa e le aitu, e i ai le Atua e sili atu lona malosi ia te ia. O a ni ana paupau e ave ia Malietoa? O a ni ao e ave ia Malietoa? O le Atua e ao ai Samoa. Fai mai le pese a le EFKS 34. Ne i mitamita se tasi, tau lava o le sa tauro o Keriso e mitamita ai. E sao pe sese? E sao pe sese? Ioe, le uiga lena. O Samoa la, sau le mamala ana upu. E mamana. Faalogologo ma le manino. Tala Laauli, o le Malo na valoia. E le mafai ona sese. O le atunuu o Samoa, o le atunuu na valoia. Lea foi la ua tulai mai le Malo nei, sole na pologa le tatou atunuu. Toe nofo kolone lava Samoa i ona lava tagata. O le mea matautia lena. Uma na kolone tatou ia Niu Sila, uma na kolone tatou ia Peretania, kolone ia Siamani, kolone ia Niu Sila. Ka fefe pe ana le tulai mai sole le Malo fou sole. O le kolone sili la lea na matautia. O le a? O le toe kolone lava o Samoa i ona lava tagata Samoa. Pologa tatou ia Tuilaepa, moni ma e le tala sese le tala lea e fai atu. Aumai lava e le Atua, lelei la, lelei la Nepukanesa. Lelei Nepukanesa. E a Nepukanesa? Fafaga e le Atua i le mutia. E a? Se i e atamai ai, se i e poto ai, se i e iloa ai mea o le ola faamaualuga. Ae ou te iloa a e tilotilo i ai faamataupu silisili. Le a le ituaiga Atua lea tatou te tilotilo i ai? O le Atua na ia faaaogaina Nepukanesa Tatou te tilotilo totoa i le Atua lea tatou te talitonu i ai. O le Atua na ia faaaogaina Nepukanesa e osi le toilalo. O le a? O le mea o le tagata le usitai. Na faaaoga e le Atua Nepukanesa se i aoao lona nuu le usitai le faalogo. Faaaoga faaaoga laia lea ae toe a, toe aumai ina uma ua faaaoga, toe ave, ioe, leaga foi na ave e faaaoga, ua uma la ona fai ma faapologa le nuu o le Atua. A ua ese foi isi mea, ua i ai le faamaualuga o Nepukanesa. Ua matamata i lona fale le atufalega ma faapea ifo i lona loto, oi ka fiolae o lou malosi na faia ai mea uma. Na faaaoga e le Atua, a ua ova atu i luga si ana faaaoga. O i ina la lea na ave ifo ai loa lea i le a? Fafaga sao lava i le mutia. Le a le mea lea na fai ia Tuilaepa? Tuilaepa, mea moni lava le fai atu le tala. Aumai ia i luga o le mea, o le mea moni lava, na nofo Tuilaepa ma tuu Samoa ia i lalo o ona aao e pule ai ia Samoa. Plan atoa lea a Tuilaepa ma lana Hero PP na tuu e fai. Plan atoa le mea lea. Ioe. Le a le tuu faafeagai lea e tuu ai? Aumai ai i luga o le mea lea. Na sau loa lea fia malie mai le i, pei fia malie mai le faiga o le umu. E le o se fia malie, a o le a? Aumai sao e le Atua, o i e iu i ai oe, o le a? O le mu mata i le umu. Lelei la Nebukanesa, o le mutia, lea. Susunu sao a mata i le umu. Mu mata i le umu. E aumai fua e faamalie lona aumaiga, faleaoga. Faleaoga le ui ai oe Tuilaepa, aisea? Leaga e te faamaualuga. Le auala lea i e uso ai oe Limoni, aisea? Leaga e te faamaualuga. Ioe. O si ou uso lea ou te vaai atu i ai i le la luga. Tasi, tasi, tasi lea le te sau le vaai. Tasi. O oe le isi aivalea silisili lea e ua iloa. O oe le isi aivalea silisili lea. Alu e te susu i le mea e te iloa e te ola ai. Aua e te susu faavalevalea e leaga e te oti ai. Tasi lipiki po o ai le la, lea ou te vaavaai atu i luga i i. Ioe. Aua e te fai mai, sau e nofo mai i sou te faleaoga mai ia te au. Sau sou e te aoga mai ia te au. Tasi, soia e te faavalevalea umi. E te sau e te fai mai e tuu le leitio e a? A? E te fai mai au te taa. A? O le a lau mea o fai mo Samoa? Fesili le FAST, po o le a sou sao mo Samoa. Fesili ia Samoa, po o le a le sao o le tagata lea e fai atu mo le atunuu. Every day, every week, o te sende le tupe i Samoa e totogi atu pili o le leitio i Samoa. O le a la lau mea na e fai mo Samoa? Le a lau paupau na e fai mo Samoa? Ha? So ia ko ke valea umi. A e valea, sau le, sau e sou fai atua, sau faleaoga i i. Sau te saofai mai sou aoga, sou tago e puai atu ioe lou fofoga. Ia ua lava lea, tau i tulaga lea ua oo mai ia toe faaauau tatou mataupu Samoa i se taimi o muamua. Lea ua tatou uma e fiafia i le vai lea o le Asia. Ia lea ua omai au malo, lea ua se aua tou te o ese, e uma loa foi pe na o se 45 minute ia la matou te talanoa ai, ia na tatou tasi si ou tei foi, sau e faalogologo lelei mai i te aoga ai, ioe, lou valea umi ma lou alu e fai le mea na e te agai ai, ia, e te valea atu ai i ina ma oe, ae sau i i e te poto ai. Ia, se ua e oo mai Tupai o lea e fai le matou vasega. Ia, ia, faafetai o lea ua maua lenei avanoa e feiloai foi ma le tatou paaga masani, ia, o le tamaitai Tupai Macheta Santilelli, ia, o sui o le tatou auaunaga foi lea o le Asia. Ioe, lea ou te vaai atu e le i oo mai le isi. Ia, talofa Tupai, talosia o vaai atu oe pei ua e foliga Thailand, talu na e foi mai Thailand. Ia, aumaia sau tala faatalofa i le tatou atunuu. Ia, malo soifua Tuilaepa, talofa. Ia, talofa foi la faafofogaaga Samoa i lenei itula. Ia, malo le soifua maua i tatou paaga masani o lo o faafofoga mai i le siufofoga taeao fou. Ia, malo faafetai. Ia, o lea ua ta tonu le itula e 8 ia i matou i nei, ou te iloa na ua ta le 3 ia outou pe 3. Ia, ta tonu lava le 3. Ia, o a mai le tau ia outou i Niu Sila? Ua malulu, ua le eseesega ma le mea sa i ai i Thailand, e mafanafana pei o Samoa. Ia, lea ua toe tau mai nei, ia, lea foi ua toe putaai ofu mafanafana. Ia, lelei. Agai ia i le tatou trip na alu i Thailand. O le a le umi o le faigamalaga na tou malaga ai? O le a le foi le umi na tou malaga ai, Tupai? Sa matou i Thailand mo le 7 aso, ona o le convention lea sa fai i Thailand a le Asia Ascent. Ia, ua fiu foi le mea tietie vaalele, felelei atu i nei i 3:30 itula i Aukilani i Sydney, ia o le isi 2 itula Sydney Melbourne, ia ma le 10 itula Melbourne to Phuket, umi na, oh, ia faapena foi le toe foi mai. O le matou toe foi mai lea na split ai le matou aumalaga. Aua e toafa matou lea na o atu faatasi i inei. Ae ina ua matou toe foi mai, o au ma le matou aiga sa ma felelei mai i Phuket agai i Bangkok. Ia ona ma faatalitali ai lea mo le 5 itula i Bangkok. Ia mamao la le sau mai Bangkok agai i Sydney, Australia. Ia faatoa pue mai lea o le connecting flight from Sydney i nei Aukilani. Ia a o le uso ia Finai Bernie Avoa ma lona alii, ia o laua sa felelei from Phuket agai i Singapore, then Singapore i Sydney, ia matou mai faatasi ai loa i Sydney, Australia. Ia, a o si vaega la lea e i ai le uso ia Lucy, atonu se i maua mai Lucy, ia ona fai atu lea e ia se tala i le latou itulagi lea sa o i ai latou, ae e ese foi le latou route sa o ai latou. Ia, o Tupai o le ua fai e tatou i le Asia. Se i fai sau tala i le tou malaga. O le a le faamoemoe o le convention lea na tou agai ai i Thailand? O le convention lea sa fai i Thailand, o all the qualifiers i le promotion lea sa fai mai ia September 2021 seia oo i le aso 11 o Mati tausaga nei. Ia o i latou uma ia lea sa qualify ai mo le faamoemoe lea. Sa fai ai la se workshop. It's a very amazing, tele le aoga, tele se aoaoga sa maua mai ai i le workshop le sa fai. Ia o se fiafiaga foi, ua maua ai foi nisi faalauiloa, more knowledge, e mafai ona faasoa atu i tatou paaga o le Asia, ia aemaise latou o lo o maua i mai o tino, ina ia mafai e latou ona maua le faasiligamalosi ma atoatoa le latou faaaogaina o le redox signaling molecule as well as the Renew 28 gel. E i ai la ni faiga fou na maua mai e le i faalogo muamua i ai le tatou e mafai ona faasoa i lenei aso? Yes, e tele ia o se faasoa ta te fia faasoa atu Tuilaepa. You know, o se fiafiaga lena. I le taimi nei, e faateia ai foi la ia lou nei tagata, sa ou faapea au ia ona na saunoa lelei lava le founder o le Asia, ia Tyler Norton, o le pusavai o lo o sau ai le tamai ipu lea e fua ai lau inumaga. It's for those that who are on budget. Se i toe le vaega lena faamolemole Tupai. O le pusa lea avatu lau pusavai o lo o i ai lou tamai ipu lea e fua ai lau inumaga. Na aumai manino lava e le founder o le Asia. That is for those who are on budget. Ia, se isi faaupuga faafaigofie mo i latou o lo o tau faasoasoa. Yes. Ae mo oe ma au o lo o fia maua le malosi atoa o le atoaga o le inuina o le vai, o lau ipu malamalama atoa, it's a full glass. A full glass in the morning, yes. A full glass in the morning on an empty stomach, ae e te le i taumafa, e le i fufuluina o oloa, e le i inuina se isi lava mea i totonu, ia, e te inumia la le taeao, ia faapena foi le afiafi. Ia, o lea ua oo mai le tamaitai mai Sini, Ausetalia. Talofa Lucy. Ia, malo lava le soifua. Lua la lelei mai lenei aso, o a mai oe? Ia, o lo o manuia lava le alofa o le Alii, ia o lo o tatou maua pea le soifua maloloina faapena foi le faletua ia Tupai. Malo lava, tau Malo Lucy. Ia, faatalofa maia i le tatou atunuu o leaga o lea ua uma ona faatalofa ia tamaitai Tupai latou. Ia, ua lelei. Viia le pule faasoasoa lo tatou Tapaau o le lagi i lo outou soifua ma so matou nei ola i lenei itula o le aso. Ia malo le folau manuia ma le lagi matafi i lau Afioga i le Pulega o le Leitio Faasalalau, ia faapea le aufaigaluega. Faafeiloai atu foi lau faafofogaaga tapuai Samoa i lena itu o le kelope o lo o outou aumau ai. Ia, talofa, talofa lava. Talofa, talofa Lucy. Lea e te sau nei lea sa ou fesili ia i le malaga i Thailand, Thailand. O le a se mea matagofie i lea atunuu i lau vaavaai? Te iloa, o le o lou vaaiga i totonu o Thailand, o le mea lea tau o le patient o tagata i totonu o Thailand. Le uiga o le faamatalaga, agai i luga o le aualatele. Tele i o pasika ma isi taavale o lo o feoai ai, ae ese le patient o tagata, e leai ma se pu e faaee i luga o le auala talu ona ou i ai i o, seia oo ona ou toe sau. O tagata foi, e pei ona fai atu, e patient o tagata ave taavale i totonu o Thailand. Ae fesili atu ia latou, fai mai, se a, se a, maua ni lakou eksikeni. Po o ni tagata maliliu i luga o le auala. O lau molimau lena i le tele o taimi na ma feoai i luga o le ala. Manaia. E faapena foi lau molimau Tupai. Sao lelei le uso ia Lucy. A o taavale e isi taimi pai ta te faalii lea ta te fia vave oo le mea ta te oo i ai. Ae alualu le mu lava ia le aveina o sa ona e tele tele le scooter ma le pasika. Ia e le, te le vaai se taavale speed. Leai ni speed. O le mea tonu foi na fai mai e le tele ni latou accident i luga o le auala, ona e leai ma se isi e faasaoasaoa le alu o taavale. Ia ae le gata foi i lea, o le vaiti o auala, ma o lata vaavaai i ai, e tele tamai store le fau i autafa o auala, e le pei o tatou i ina iā outou i Amerika, Ausetalia ma Niu Sila, e vavamamao le footpath ma mea e i ai faleoloa. Ia, tatou amata ia Lucy leaga o lea ua amata mai Tupai i lona faamatalaina o le mea na ala ai ona tou o i Thailand. Ioe, ia se i Tupai se i faauma mai le vaega lena na e tau faamatala mai faamolemole. Ia, pei ona ou faasoa atu o le convention lea sa fai i Thailand, it's all the qualifiers, le promotion sa fai mai ia September last year until March this year. At the workshop, e tele sona aoga, tele foi se faamalamalamaga o le sao o le vai i totonu ia i tatou, ia aemaise foi le tele o le tauaiga o lo o i ai foi i totonu o le Asia. O le a se aoga o le trip faamolemole Lucy mo tatou tagata o lo o faalogologo mai? O le a se aoga o le trip ma le mo le vai? Faafetai mo le faafesili. O le tele ia o se aoaoga taua i matou uma lea na auai ai. Pe ua avea lea le auala ua matou oo atu ai ma nisi foi members o lo o taumafai mai, pe ua pupula ai latou vaai. E po o se vision a le founder, po o le executive, po o corporate na matou feiloai ai i o. E ese le, o le fatu, o le e faasoa, e faasoa se manuia. Fai mai latou, o oe o le gift, you and you and me. O tatou o se meaalofa, o se gift ua e tufa atu i so o se tagata. Afai lava la o le decision le tagata o e po o le a lona decision o i ai, ae fai mai latou, ia, e aua le popole, move forward. Honor le decision, move forward. At least ua e faasoa i ai. O se agaga na i le founder ma matou uma, o matou aoao mai ai, le agaga o le kamupani, le alofa, faasoa le alofa. Manaia. Mea lea na faamatala mai nei e, ona o lea e faalogologo uma mai lava le toatele o tatou e inu le vai, lea e aumai le pusa vai aumai ma le ipu, le ipu plastic foi lea e aumai ai. O lea la e faapea mai Tupai, ua fai mai fomai ma i latou e le, seivagana ua tatou manumanu i le vave uma o le vai. Ae mafai lava ona ta inu atoa se i toe faamalamalama atili le mea lea Tupai faamolemole. Inu atoa le glass of water. Ia, pei ona saunoa le founder o le Asia. Faamanino o le pusa o lo o aumai o lo o i ai lau ipu la e fuaina ai lau inumaga. It's for those who are on budget. So o e o lo o tau faasoasoa. But for you and I, pe afai o le e te manaomia to be on a healthy cells, you have to drink at least a glass in the morning and a glass in the evening. Ma o isi foi faapea mai, e le faatapulaa i le ipu e mafai ona inu. O isi na faasoa mai ia matou, e inu afa le fagu i le taeao, inu afa le fagu i le afiafi. Faatoa ou iloa ala lea ia au ia Tuilaepa ina ua uma le workshop i le aso lea, faatoa ou inuina se ipu malamalama atoa that evening ina ua uma le workshop. E ese foi la le faalagona o le tino na oo i ai. E oo mai la i le taimi lenei, e moni e exhausted i le mamao o le faigamalaga, ae leai se faalagona ma'i pe tiga o tino a, leaga lea sa inu lava le asia ipu malamalama taeao, ipu malamalama le afiafi. O se tulaga ou te fia faasoa ai, ona o le matou aiga a, ia o le tulaga na oo ia matou taunuu, e oo mai le aso, e le i maua atopau. E oo mai le taimi lenei, e le i maua atopau. A o le mea na tupu, ina ua check in le malae valenele i Aukilani, e le lava pauga o maato. Lea la na fai atu ai e teine, pe mafai ona avatu ma ma hand carry avatu i lalo. Ua mua na pupu e ave ai, ae galo ai la e ave ai fualaau. Ia, o le vaiaso atoa lea sa matou i ai i Thailand, e leai ni fualaau a le matou aiga na inuina. Ae sa soli tulafono ia i le ai o mea sumalie like o le mago, o le esi, o le kuava, o le niu, aua o mea uma nei la e maua i le nuu a. Ae sa soli tulafono e ai uma mea nei, ae la e inu lava le asia, le ipu malamalama atoa la lenei i le taeao ma le afiafi. Ae ma taunuu mai nei na i ai lona popolega, ta fefe ai e fua aku ua faifai mea mai luga le suka. Ae viia le alofa o le Atua, e fua aku na o le 10 lona suka. E faafefea la le tulaga foi lele leaga pei e i ai le popolega o isi e faapea le salt. I faapea ia alu atu vaai pea fomai ua too much salt i le tino. E le afaina le vaega lena. O le tasi na o au na ou alu sauni ma fesili a nisi o lau team. Le tasi lena o vala na ou fesiligia. Ae sa faapea mai se tasi o mea mai Australia o lo o ia te au i le taimi lenei, o lo o te taulimaina ia documents na aumai. E te inuina le lua fagu asia atoa, two big bottles, lua fagu atoa i le aso e tasi, faatoa maua le equivalent o le masima e need i totonu o le tino. Maua mai, e lua fagu asia atoatoa e te inuina i le aso e tasi, faatoa maua le required dosage o le salt i totonu o lou tino. So, le tasi le ipu malamalama i le taeao, tasi le ipu malamalama i le afiafi, e le i taitai na maua ai le requirement o le masima i totonu o lou tino. Talofa e sole. Ia, a o faafogafoga mai tatou ia i le tatou polokalame. Ia, tasi la le mea fou. Ioe, ona o tatou uma o lea i le budget. Ioe, o le mea moni lava lena e i ai nai o tatou tagata. Ia, o lona uiga a faapea e tasi le taeao, tasi le afiafi, e tasi le vaiaso e inu ai fagu e fa. E sao lea, a? A, o le tulaga i ai, tusa e tolu i le 3 ma le afa aso i le fagu e tasi. Ia. Aumai pea le tele o lona lea ua vaai atu ua faaletonu mai Lucy Tupai. Tasi la la Ia, o le tusa, ioe, o le, ia lava matoatoa le tatou inuina o le vai. E oo foi la i le gel, E le o lava foi tatou faaaogaina o le gel i lona capacity ina ia maua ai le atoaga o le malosi o tino. Ia, o le tulaga la i le gel. Malo Lucy, na ua toe maua mai oe. O le gel, o loo faapea mai, o tua tonu ai i mea ia o tatou taliga, o i o loo i ai ia o nerves e connecta ana i o tatou brains and it connect uma i o tatou foliga. I le taeao, e te lē tau faatali se i tigā pe a. Ae this is your normality every morning. Uma loa na e faamalū taeao, ia apply loa le gel i tua i i, e le i ai le connectivity o le nerve ana i le tatou brain, ia faapea foi ia upper body. Then with down here, down lalo tonu lava le ua, faapena foi lou tuaua. And all the pressure point faapea la, and on the belly button. Apparently on the belly button, that's where there are trillions of the nerves connecting to all organs. So far we have applied and it's amazing. Yes, e le eseesega mai le taimi faaaogaina muamua, seiloga e tigā ma geso se mea faatoa faaaoga le gel. A o lea la faatoa maua i le aotelega of how you can apply the gel 3 times a day. 3 times a day. Anywhere. Yes. Anywhere, but mainly around here behind your ear. It's where all the connectivity of the nerves to the brains, and apply it onto the pressure point o lou tino and the belly button. O le isi mea aoga sa ou faitauina ai, a faapea o oe, faataitaiga la la mo a'u, a faapea o a'u o le afaina lo'u liver, o te inu pea la'u vai, then I apply the gel outside i le tulaga o loo i ai le liver. You apply it there. A faapea o le kidney, same thing. You apply it on the kidney side. Po o le fatu foi, you do the same thing. The lungs, it's just because o le gasi i totonu, e fesoasoani la le gel i fafo, e te tago a mili e tulaga. So it's really good. It's good that fia share ma faasoa atu i o tatou tagata ina ia lava le malamalamaaga e mafai e latou na faaaogaina, aemaise e o loo maua i tino o le mai. Manaia, Lucy, pei o oe le tatou tata maualuga lea o Samoa i le vaega o le Asia. O le a se, le ala lau silasila i le vaega lea aumai e Tupai i le aoga o le gel ia tatou? Faafetai lava mo le avanoa. Ia pei ona ta ou saunoa Tupai, ia o vaega uma lava na i lou faaaogaina o le gel. O a'u ia ou te faaaogaina le gel pei o la'u lotion lea pe a uma ona ou taele ma solo le tino, ia fai ai o'u foliga, ia e mafai foi ona massage ai le tino i le taimi lea. Ae vaega uma le tino pei ona taua e Tupai. E manaomia e tatou uma le toe faa outside o le tatou tino, lea e toe faagaioi atu ai fafo ia. Ia e le gata i lena, ia o le tatou vai o lo o inuina. O le faaaogaina o le gel everyday use, daily. Oh, okay. So se vaega o lou tino, e le faapea seiloga e tupu se afaina o lou tino, ona faaaoga lea. Leai, e faaaoga i taimi uma. Pressure points a Tupai. O fea mea i ai pressure points o tatou tino? Just here le neck bone. Yeah. The neck here. Neck bone i o tatou. Ia o i o tatou lima, o le wrist. We've got some on our elbows. Yes. O i ma i o le lima, and our elbows as well as our knees. So o le tulaga lea i ai, ua la uma e a lelei ma le Vaega uma. faafomai latou nei i le tulaga. Okay. O le pute la. Sorry, Tuilaepa. O le pute, e ma Yes. pute o tatou. Yes, Three times a day. apparently, yes, o le belly button, that's where the whole o i ina e taulai uma i ai le nerves link to our all organs o tatou tino. I've Lucy. tried it 3 times. Sorry Tuilaepa, I've tried it 3 times applying le gel on the belly button. And what I have noticed, I sleep well at night. Really? Yes. Lucy, le a le tulaga o lea na tatou avea i tagata i le amataga ia toaga inu le vai ma le vaiauli. O loo tumau pea le mea na o le toaga inu le vaiauli faatasi ma le vai. Ia, o loo tumau pea le pei ona faamatalaina le taimi ua sola. Ia tatou toaga e inu le vaiauli, 3 lita, ia pe sili atu foi. E pule lava le tagata a ua tau atu lava le aofai o liters e te inuina a o faatasi ai ma le tatou molecules le faaaoga. O nisi tagata, o nisi tagata e le lava le vaiauli, ona lagona ai lea o tiga o le tino. Nisi tagata e le lava le vaiauli i le tino, ona fai mai laia o tiga mai liga o le tino, tiga, ae le i ai faapea. Talu ai na inu le vai, a le lava le vaiauli, na e faalogoina loa o vaega nei. Okay. O lona uiga la e tatau lava ona malosi le vaiauli. O faatasi. Tatau lava. Aemaise la lea la ia lea la o latou faataitai le ipu malamalama i le taeao, ipu malamalama i le afiafi. O lona uiga e tatau foi ona tele le vaiauli. O le a faapea ou te faatumua le fagu lanu moana, e fia ni fagu lanu moana pe a empty, fia ni fagu lanu moana e faatumu i le vaiauli, i le aso. E tolu lava pe fa foi, e fua lava ia te oe ia. Aua pei o matou nei ua matou inu tasi le fagu i le aso. Ia e tolu lava o fagu vaia, o pei o empty bottles na e tolu. Ia, o le matou vaega lena, o nisi tagata o loo latou tau mafaina le 4 fagu o liters i le aso. Malo, malo faafetai Tupai. O le a le tulaga o le faaaogaina o le gel, le a la se fautuaga? Lea la fai mai e daily le faaaogaina o le gel 3 times a day. Le a se fautuaga mo i tatou o lea lava e tau fuafua le budget i ia ituaiga tulaga, ituaiga mea faapea? Ia, mo le taimi nei, e nofo foi ma tilotilo i ai, o loo i ai le tatou special o loo faia faapitoa mo members only, ia matou nei Niu Sila, ua e $75 i le gel e tasi. A o le taimi lenei o loo i ai le special, you buy 4 and you get another extra 10% discount, which in actual fact, e na o le $66 60 sene e te mauaina ai le gel pe a faaaoga le special lea. Ia o au ia, na talu lona taunuu mai ua iloa uma le tele o nei mea, ia o lea ua toe oka faaopoopo isi oka le special. Ma manu o lea e maua le special ae le i uma. Ou te le i maua po o afea tonu e uma ai le special. But this was the opportunity to grab it now while it's still there. Tofoi Pupu Tautali o lea e fesili mai e faapea, please po o le a le ituaiga o le gel o le Asia o le Renew 28 le igoa o le gel. Renew 28. 28. Se i faamalamalama 28 means, o le a le uiga o le 28 lea Renew 28? Well, se i tali tina ia Lucy wa o ia lea ua leva ona faaaogaina. Ia, na ou alu atu ai totonu i koga o le polokalame nei, ia e mai le o le igoa o le kulimi, ia o le Renu 28. O le gā, o tusa, e le i, e le i Ia. fesiligia po o le a le 28. Ia, Ia, pea a o le igoa lava lena o le latou o kulimi. le mea na ou research ma ou faitau ai, 28 days. 28 days. Yes. E talu ona e E faaaogaina. fia faaopoopo atu Tuilaepa. Ia. Ia. O le faapea mai ia saienisi sa latou faia le formula o le Renew 28. The reason why they have the 28, you have to apply it for 28 days, then you see the new transformation of yourself. Yeah. O uiga e faaaogā lava o le 28 aso faatoa tatou vaai ai i le tino mai o le gel talu ona faaaogā. Faafetai. O le fesili a Tautunu lea e aumai, faamolemole, e uiga i le ipu lea, le tamai ipu lea e aumai i le pusa faamolemole Lucy ma Tupai. Afai o lea e sau i le welcome pack e 4 aunese, aisea la ua ese ai le information lea ua i fonotaga, ese le information i le tusi lea sa maua mai i le amataga. Ia o le faapea pei o se concern lea ua aumai ia te oulua, lelei pea ona faamanino mai, lea fai mai Tautunu ua kau confuse le mea a tatou, ia ona ese le tala mai le amataga. Ae pei lava o lau tau faalogo Tautunu, o tala i laua lea na o i le convention lea, ona o le budget, o le fua i luga o le budget a tatou, ia pei o le mea na avatu ai le 4 aunese le ipu na avatu i le tatou pusa mo le silafia, ae faaopoopo mai pea Lucy ma Tupai faamolemole. Lucy, amata maia oe. Ia, faafetai lava mo le avanoa. Ia, pei ona aumai tatou pusa, o le faatonuga lena e sau i totonu. Ae fua lava pei ona taua ma matou mafuta atu i mafutaga faapea a le kamupani, e na o le amataga lena, ae pule lava le tagata ona o isi tagata e eseese uma lava gasegase. E fua foi le tele o lou gasegase o lo o e nofo ma oe, ona i ai lea o le eseesega. Ae o lo o fautua mai pea, e le afaina le tele o lou inumaga. E ui lava e 4 aunese pe 2 aunese, ae o isi tagata, e tasi le like e 2 aunese po o le 4 aunese e inu ai, e leai se suiga. Ona fai mai laia, toe top up lou intake, ia ona toe faaopoopo laia o le isi o inumaga e double le ipu lena. E leai ma se leaga pe a faapea e te double, triple, pe inu foi le fagu e tasi, e le afaina. Ia, se i faaopoopo mai Tupai. Ia. Malo, ia e foi faaopoopo atu i le saunoaga a Lucy, e moni, o le ipu o lo o avatu, o le faatonuga lena i le amataga o e faatoa amata. E le faapea la o le a e tausisi ai lava ona i ai lea o le tulaga faapea, ua ou fiu, ua uma lau pusa vai e leai se suiga, o lea e tiga ou tuli, e leai se suiga, o lea lava e tiga ou tauau. O lo o manino i tusitusiga, a uma lou vaiaso e leai se suiga, faaopoopo lau inumaga. Dose, E faapena ona fai, e add to your dosage ina ia maua e oe le aotelega o le asia i totonu e mafai ai ona faaleleia ia totonu o totoga. Lea la ua aumai, ia, outou faafofoga le tina ia Lucy, e inu atoa e Lucy le fagu i le aso e tasi. Ia o au ia, ou te tautino atu, a na ou le alu nei i le convention, ou te le mafai ona ou inuina le ipu atoa i le taeao, inuina le ipu atoa i le afiafi. O i ina ua i ai le lagona, ua i ai le suiga. Pei foi ona ou fai atu, ina ua apply foi la le gel lea ua iloa le aotelega o le faaaogaina o le gel, tele le eseesega. I'm able to sleep well at night. Ma, e le pei o le mea sa i ai muamua, e on edge. Manaia, manaia tele. Lucy, ua ia nei tausaga talu na e faaaogaina le product lea, le vai ma le gel. E tusa nei 2018, 2020 seia oo mai le taimi nei. Ua atoa nei se 4 tausaga talu ona ou faaaogaina. Fia le le umi Lucy faamolemole? Tusa ma le 4 tausaga talu ona ou faaaogaina ia products a le Asia. Ia. Ia, talofa. Talofa saunoa mai. Ia, saunoa mai. Ia, talofa. Ia, saunoa. Ia. Ia. Le alofi o fea le mafuta mai ai oe? Australia. Ia, faafetai. O lo o aoga la iā oe ma lou te lua inu uma ma le faletua. Ia. Ia, ua lelei. Faafetai tele le alofi, ia, mo lou sao foi i le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, ia, soifua. Faamanuia. Ia, o lena, pei o le molimau mai na nisi. Sorry. Ua pisi le laina atu la e. Mai. The secretary. Did you guys arrive safely, Lucy? Ioe. Manaia le matou flight. Ia, o lea au ma le taimi nei le maua lau ato pā. Oi sole. Ia. Talofa. Tupai. Lea ua faalogo atu e pei o le o si sui le me toe. Ia, saunoa ia, o lo ua i luga o le laina. Ia, saunoa mai. Ia, fia? E. Ia. E. Ia. Ia. I. Ia. Ia. Ia, faafetai. Ia. Yes, yes. I have a history of migraine headache. Ia. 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 Moni. Ia. Ia. Okay. So, mo toe wala au atu langa le whai lau interview le tio, eh? Okay, I can't talk. E. Ia. Ia. Ua lelei. Ia. Faafetai fia. Faafetai. Faafetai. Atu. Ia, o lea ua lua ia lua tatou valaau ia valaau mai e tau leai se valaau o sau o negative taga tasi mai i Australia ia mai nei a matou i Utah. Lea la e tau mai i ma le isi new product lea le something performance. Self performance. Le a se lua tala i le vaega lea? O se tala fiafia. Ia, products fou. Ia. Ia. Lea e taua le taua o le product lea mo le memory ia ma le energy. O le a foi le isi mea na i ai le product na? Ma le mood. Le mood. Ia, lena, o le a se lua tala i le product lea faamolemole? Tupai, amata mai ia oe. Ia, tusa o le aso lea sa fai ai le workshop. E matou te o atu i totonu o le ballroom. Ia, e tofu uma mai laulau ma le faguvai, ia ma le pack la o lo o i ai uma product ia e tolu, o le self performance, o le energy, mood and the mind. So, faataitai loa na tatala lau energy ae inu. O i ina na ou lagona ai le tele o le suiga. Being o le sa matou travel i le vaivai o le tino le umi na felelei i luga o le ea. Ia, ae malama le taeao, e moni la, lea ua tasagisagi fiafia, we're gonna meet everybody. Ae e i ai lava le taimi e lagona faeagage le fatigue. Ae ina ua inu loa la le vai lea o le energy. Se Tuilaepa o lau tala moni pei o le tamai tamaitiiti faeane ua ula vale. You absorb so much energy to burn. E le, ua leai sou fia moe, e te tiotio. You know, ia na oo lava i le po, pe ma te momoe, e ua tea le 11, tea le 12 le po. Mai le taeao i le tea o le 10, na inu ai le energy lea. Ia. Malo, faafetai. Ou te le i faataitaiina la ia le mood, le mind lea e lanu mumu, a o le mood e lanu blue. O le matou aiga la lea ua faataitai e le matou aiga le lanu blue. Ia e i ai se taimi e aumai sana ia feedback po o le a sona faalogona. A. E pau le mea lea na fai ai nei le matou feiloaiga i nei le isi e sili atu na manaia ae mix le energy ma le a foi le energy ma le mind. O le mea lena lea na fai nei le seminar matou i nei le isi lua ea vaiaso talu ai. Right. Mix le mind ma le energy. Le lua lena, ioe, mea na o lea ua faaaoga foi i le toatele o matou i nei. Lucy, Ia. O le a la le a le tulaga o le a foi? Le a se fesoasoani o le faiga fou lea ua lua mai ma oulua, lea ua faalogologo mai le atunuu, pei o lea masani lava matou i le ipu plastic laitiiti le 4 aunese lea na aumai. O le a la se lua tala ua lua foi mai Thailand le mea na lua oo i ai? O le a se tala e mai mo le atunuu e continue pea i le ipu lea na aumai? Ia, o le a se lua fautuaga i latou e afford le vai? Le mea lea, aua e pei o le mea lea e aumai nei e fuafua i le budget. Le mea lena e ala ai ona aumai le ipu lena e fuafua i ai. O le a se fautuaga lelei na avane ia oulua e pasi mai ia i matou? Tasi loa le ipu malamalama i le taeao, tasi le afiafi. Afai lava e te afford ina le vai, ia o lena. A e te fia, a o oe lava se tagata e te fia malosi, fia vave ona settle ia ou cells o lou tino ma vave ona e malosi. Ou te fautuaina, inu le fagu e tasi i le aso. Ae e pule lava le tagata ne i fosi atu e matou, ia ae o lou tagata lena. Ia o isi tagata, o la e afford lava, amata pea i le tasi le ipu lea e inu ai, le 4 aunese po o le 60 mils le inu ai latou. Ina ia aua ne i confuse mai outou i le mea o lo o matou inu ai matou, i le mea ua matou oo ai i se malosi ua oo ai le afford e matou. Ae inu pea le mea o lo o gafatia e le tagata lava ia, le 60 mils i le aso i inei i Ausetalia ma Niu Sila, po o le 4 aunese lena ia te outou. Aua e pei e eseese ea ia measurement. Ia, a o le fautuaga lava, daily supplement. Tatou inuina le vai i aso uma. Mo lou lava malosiaga Samoa, talitonu mai e toe maua lelei le tatou malosi, toe maua lou talavou, toe faaumiumi ai lou soifua. Ia, o lau tatala atu lena. Talitonu mai. Ia, ia, lea ua e luga o le laina, talofa. I. Ia. O fia lea? Ia. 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 O lona uiga o lau molimau e aoga le vai ia te oe. I. Ia. Ia. Sorry. Ia. Ia. Ia, ua lelei, ua lelei uso leaga o lea e fai si kelekele foi. O ai la ngai o kau ia vai, o au po o se isi. Oi ke, oi, oi ngai ke member ai. Oi, ia, ua lelei. Faafetai uso, faafetai mo le, ia talai atu le tatou vai, faamolemole. Ia, manuia, manuia. Ia. Ua tatau ona fai sau secretary. Talia telefoni. Po o fea Soli. Ia, talofa. Talofa. Ia. Ia. Cancer. Ia. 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 Stage fia na ua i ai taua Lealofi, se aumai ni molimau sao o lea e faalogologo mai le atunuu faamolemole. Ia, saunoa mai. O maua uma ma lou toalua, o lou toalua e mai fatu. Ia. O lou toalua na tuu e taoto i lona fatugao. I le taimi nei talu ona mainu le vai, ia sau mai lalo i le 5% le fatugao o i luga i le 17. O le 17 la lea i ai nei. Oh. Ia, 17. Na, na sao ma le faamaoni lea ou te fai atua tautino atu o lau faafofoga le alii. Faafetai. Sa masani ona siaki le fatugao o lou toalua e taitasi i le masina. I le taimi nei, o lea ua taitolu, ua taitolu masina ma siaki. Faafetai. Ou te fesili la po o le a le mafuaaga. Ia. Ua ala ai ona taitolu masina. Ia na e te silafia. A o lou cancer, o lou sao ma le faamaoni, o lou cancer, ia, ua atoa nei le tausaga. Ae o le e tautino atu, vaeane le faafofoga a le atunuu, o au lava i le taimi faatoa maua lou cancer, e faaono pe faalima, upu moni lava, faalima pe faaono pe faafitu ou alu i le faleese, tulou lava le faafofoga. Ia. I le taimi nei, talu ona ou inu le vai, pei lava ona ou tau, pei lava ona ou tautino atu, o lea ua 5 masina, e le i misi faatasi se aso, talu ona ou na amata ona ma feinu le vai. Ia. Taimi nei, ua leai se mai. Upu moni lava. O lea ou te le i alu e vaai le specialist. Leaga ua le o toe manaomia e le o toe vili mai le specialist e fai sau appointment. A o le taimi nei, ia, o le tala sao lava. Ia, faafetai. O lea ou te lagona ua leai sou cancer. Ia, faafetai le alofi, ona o lea e i ai a tatou guest, ia, ae ua lelei, lea foi o le molimau sili lea i le faalogologo mai a le tatou atunuu, o le a feiloai pea, faafetai tele. Faafetai lava. Ia, faafetai. Right. Ia, lena e te lua faalogologo mai oulua le au tamaitai, ia, e matua, ia talosia ia i le valaau mai ia mo le faafofoga mai a le tatou atunuu. Ona o le tatou taimi, e tele nai minute e totoe, o a nisi vaega taua e le i oo i ai le au faafofoga a le tatou atunuu ma ni mea sili ona taua na maua mai i le convention na lua malaga mamao ai nei? Tupai? Ia, manaia le fesili Tuilaepa o le taimi lenei, o lo o i ai ia se tasi o tamā ua loga foi na i totonu o le Asia. O au sa ou follow up lava i le tamā lenei i le tausaga lea na tea ia Tesema, ina ua ou saili i research ma mea a le kamupani, a ou tau ai la le story i le tamā lenei, 66 tausaga, 35 tausaga ua ban e le Setete o New South Wales na toe tago e ave se taavale ona sa i ai sona taotoga sa fai i lona aao, ae emo e loa, ua maua ai loa i le isi ituaiga mai, ua maua le seizure, 20, more than 20 seizures a day. He's had two brain surgery ona sa saili pe aisea le mea ua ala ai ona seizure faapea. O lo o ia au i le taimi lenei ia documents mai le falemai sa taotolia ai ona brain surgery. Ae o lea la sa e ese foi le auala a le Atua na auala atu ai ma talanoa ma ma mafuta ua makea. Ae aumai e loa ia, po o ou faaaogaina le nebulizer. Au fai atu, oh, why do we need the nebulizer? Ae te i lou faailoa mai nebulizer e faigofie na transform le nebulizer to organs i totonu o le tatou tino. Meaning, e aumai le nebulizer, ligi i ai le asia, then you breathe in, it absorbs into your lungs, your heart, and all the veins that transform, e vave ai na maua le malosiaga. So right now, I'm awaiting, I've already ordered a nebulizer because e aoga mo e maua le mai fatu, o e cancer o le māmā, so se ituaiga cancer, o e cancer o le faai, o le throat, o e o lo o i ai le dry cough, the bronchitis, e aoga uma i ai le nebulizer because it spreads straight into the organs ma latoto. So Le a le isi it's another new way. Neutralizer, o le a le isi mea na e tau mai Tupai faamolemole, e toe faamanino mai i le faafofoga a le atunuu. O le nebulizer. Le masini. Nebulizer. E Ia. O le Oka mai masini i le e company. aumai, e leai la, e le okaga e le Asia, but you have to order it yourself. E aumai la, e ligi ai le Asia i totonu. Ia ona ki la ia, you breathe in, e ke breathe inga le Asia, it sprinkles right into your face and you inhale it and goes into your organs. So I have already ordered one for myself, and e i ai isi tagata lea ua ou talanoa i ai, and they are quite willing to do the same. E fia le matutua lou, la le matutua o tausaga o lou susuga, o lua taupou o le tatou polokalame. Jera. Ia, o au ua 61 ou tausaga. 61. Ia. Lucy e. Ia, o au lenei, i ua 62 lea la alu lou 63. Soli. Ae matua lua Ia polia. la te talavou, a. Maua ma Tupai. Tatou uma le inu le vai. Tasi le mea manaia mai e Tupai, o le faatau o le masini, na pei lava lea o le Vicks, le mea lea e faaaoga e tatou le Vicks, tai foliga faapena, na ligi lea i totonu o le Asia, ia ae taumafai tatou te manavaina. Pe na ou fai atu, o au na ou alu tapena i fesili nisi o members a lau team o latou mai o loo maua ai. Lea la sa ou fesilisili ma ou mauaina ai loa. E i ai nisi o mo mea o tagata la e maua le pneumonia, bronchitis, the nebulizer is the best option. Nebulizer is the best option mo e e le maua le bronchitis pe sa maua pneumonia po o e o loo maua pea i le flu. So applying the ASEA into the nebulizer is the best option for you to get healed soon. Manaia, faafetai. Ia, o le a se sau faaopoopo laitiiti la tatou vaega mulimuli lava lea. Ia, la amata mai tatou i Ausetalia. O le a sau tala mo i latou foi e manao e fai le itu pisinisi o le vai faamolemole. Faafetai mo le faafesili. O lau fautuaga mo members uma, latou uma ua totonu o lenei polokalame, ia, o le manaia o le spot o lo o e nofo ai. Vaai lou spot, o lo o toatele, o lo o matou galulue lava ma Toffetuli Sulu, a o lo o i ai lava le tele o tagata na o lo o mai lakou points ia te oe e te le o silafiaina. O lau fautuaga ia te oe, tilotilo, alu tonu lou account, saini ai, ma e vaai pe fia ni points ua maua mai ia te oe. I le itu tau pisinisi, o le tele o le tamaoaiga o lo o nofo ai tatou i totonu o polokalame nei. Ia, ae i ai nisi, e se i tau atu pea, e i ai nisi uso ua expire, ua feosofi atu la e fai latou oka, a ua suspend mai e le company. Ona ua amata ona expire latou membership. Ia, o lea la, ua toe o atu e manao e toe continue, e manao e inu le vai. O vaega la ia, sa nofonofo e le i faapea latou te le iloa le itu o le pisinisi. Ae alu atu le tinā lea, vaai atu lona itu agavale, 24,000 points o lo o saofai ai. Ae na te le i silafiaina. O lona itu agavale, na ou fai atu i le tinā lea, ua e vaai i ou alo ma ou fanau laiti, o le taimi tonu nei. E te le i silafiaina le tamaoaiga lea o lo o e saofai ai. Taimi nei, alu loa e galue i le isi vae. Ona e faamanuia loa lea i o le kamupani ia te oe, ia, o lau vaegatupe lena e le a maua mo oe ma lou aiga. Toatele i latou, o latou te le i silafiaina. Afai la e te le o faia le business side, ia, vaai loa lou account lena, faafesootai lau sponsor, ia, tago e fai le itu lena. Ona ua faigata soifuaga o le olaga o lo o tatou ola ai, ia, na ua i ai le tamaoaiga o lo o e nofo ai. Fai lau pisinisi lena. Manaia. Manaia, faafetai mo le fautuaga Lucy. Ia, o Lucy lava ia o lea ua i luga i le vaega o le pisinisi o le company. Ia, lelei tatou i Ausetalia, valaau ane Lucy. Lucy, se i toe aumai tasi lava lau numera mo le faafofoga mai a tatou i Ausetalia. O le 021, na la. O lo o faitau atu le numera Tupai. O le o o le 04345 41413. Toe tatou mai Ausetalia, toe faafofoga mai lea la toe avatu le numera faamolemole. 04345 41413. 043 454 1413. Numera na tatou i Ausetalia, faafofoga mai, lea la ua toe faalau atua le numera a Lucy, 043 454 1413. Mo i latou uma lava o faafogafoga mai mai Ausetalia, so o se vaega o Ausetalia, ioe, saute matu pea lava le mea agai ai, valaau ane i le telefoni 043 454 1413, fesili mo le tamaitai o Lucy. A faapea e te le i member, ia ia Lucy pe faapefea na register oe as a member. A faapea foi e te manao e oka, ia fesili ia Lucy po o le a le ituaiga oka e tatau ona ioe, e aoga, avatu faatasi le vai, avatu ma le gel, e work faatasi mea na i le taimi, ioe, ona aoga lea o le mea mo i tatou. Faafetai tele Lucy mo tatou na i Australia, mo i tatou Niu Sila. Ia Tupai, vaega mulimuli o le tatou, o le vaega o le pisinisi o le kamupani faamolemole. Ia lelei pei ona fautua le tinā ia Lucy mo e ua expire o latou membership, upgraded, faaaoga tatau le avanoa ua maua. E tele le tamaoaiga, e i ai nisi e faapea mai, a e matou te le manao e fai le pisinisi ae na ona join. Ia faamalie e le mafai ona tuumavaevae. Once you become a member o le pisinisi, it's part of the category e attach, e fai. Afai lava e te le manao ai, e taatia pea i ou autafa. Ua i ai le taimi e te toe tago atu i ai, o lo o maua lou avanoa. So now is the chance. Pei ona saunoa foi Lucy, ioe ua tatou silafia uma le faigata o le soifuaga, le tau o le soifuaga o lo o i ai. A o lo o tele le tamaoaiga i totonu o le Asia e mafai ona e aapa atu i ai ma faaaoga mo oe. Manaia, faafetai. O le a sau fautuaga i lau team i le taimi lenei, Tupai? Ia, o le taimi lenei i le team, tautuana le tatou Zoom taeao, ia o le a faalauiloa ai le tele foi o ni aoaoga ma mea na matou maua mai i le convention ina ia faaalualu pea i luma, ia maua e oe le soifua maloloina mo e o lo o fia faia le pisinisi. This is the door. The door is open to everybody. There's a chance that you can become an ambassador like Lucy. You can go well above me. Pei ona ou fai atu foi i le matou team, e mafai ona e sau e faapea mai, tulou atu Pai se i ou agai atu i le isi ituvai, which is the sky is the limit. Ia, aumai lau telefoni mo le faafogafoga mai o tatou uma i Niu Sila faamolemole. O le 021. O le 021 292 3601. Ia, lena, tatou uma mai Niu Sila, so se vaega o Niu Sila mai ai Nelesoni, sau i luga i Aukilani, po o fea lava le mea o e faafogafoga mai le tatou auaunaga i lenei afiafi, ia valaau ane i le 021 292 3601 fesili mo le tamaitai o Tupai. Ia mo tatou i nei Amerika, ia o lena, valaau mai i le 370 562 370 062. Ioe, pei o lea ua tau feoloolo lou mafaufau e manatua mea ina ua tainu i le vai lea. 562 370 062. Mo tatou uma Hawaii, Alaska, o Amerika Samoa, ia valaau mai le numera na pei ona ou taua o le 562 370 0062. Ia, pei o le vaega lea o le tatou auaunaga i lenei afiafi, Lucy ma Tupai, ia se i vagana o i ai se isi mea taua lava e le i oo i ai le tatou talanoaga, ia avatu le tatou 5 minute lea toe toe faamanatu ai nai vaega mulimuli na faamolemole. Ia, ou te manatu atu, e i ai le convention a Australia ma Niu Sila, lea e i ai maua ma Tupai. E i ai le convention a Australia ma Niu Sila, o le a faataunuuina i Gold Coast i le aso 22, 23 o Oketopa. Manaia o lena avanoa e omai e miti ia le corporate po o le founder o le kamupani a le Asia. Ia, manaia foi se alualu luma i lena foi taimi pe a tusa ai ma lou finagalo, tatou nei e members, ia po o i latou foi e fia agai mai i lenei polokalame, ia, outou foi e fou mai, ia, manaia o nei avanoa taua. Tai, matagofie, faafetai Lucy mo le faamanatu o le convention i nai Gold Coast i Australia. Ia. Tupai, e i se vaega o le tatou last minute le kokoe? Ia, pei ona saunoa Lucy e faamanatu atu foi i members i nei Niu Sila o ai e manao e put forward lona suafa mo le convention lea i Australia. Now is the chance, put forward your name, purchase lau ticket. It's a good opportunity that you learn a lot. Tele ni aoaoga, tele ni mea lelei, mea tāua e te maua mai ai. E mafai foi na e faasoa atu e oe i lalo i lau downline. Ia, lena, oe, Ia, o le matou tautua lena mo outou. Ioe, o le Asia, e le o se faapea o se manatu o le tupe o le mea mulimuli, a o lou soifua maloloina, o le mea sili lena ona taua. Matou te le taumafai e anau lau faafofogaaga Samoa, ae o avanoa ua matou maua, tilo mai foi lea ia te au. Ioe, I'm healthy. Ua tau fiafia ai lota i le taimi lenei. Ioe, ua tavitavita i le alu atu vaai le fomai, e pei o lena. Ae e le tau anauina lau faafofogaaga Samoa, pei ona ou fai atu, e le o le tupe le mea taua, a o lou soifua e tasi lava le ola a tatou, e le lua. Mea lea, a o e faafogafoga mai le atunuu i so o se tafa o lenei lalolagi, ioe, take advantage ia avanoa ia, ia mo i tatou, mo i na ma i nei ma i tatou uma. E le o ni pisinisi, ioe, a o le ola, ia umi le ola tatou te feiloai ai pea. Ia, tamaitai Tapousa, tatou toe feiloai foi i se isi taimi, ia mo le taimi nei, alofa tele atu mo oulua, ae faatofa maia i le tatou atunuu. Ia manatu. Ia. Ia, saunoa Lucy. Ia manatu taunuu mai siui o le tatou polokalame. Faamalulu atu pe a le atoatoa foi se taumafai o lenei auauna. Ae sa taumafai lava se iloa e gata ai, ae faamagalo se gagana ua sala, ou te matua atu i ina e magalo ai se aleu. Ia faafetai mo lou avanoa lau Afioga Tupai. Oi, Tuilaepa, ia faapena foi le faletua ia Tupai. Ia alofa atu ma outou Samoa, soifua. Soifua. Ia, faasoifua Tupai. Ia, lena ua faafofoga foi Samoa i se taumafaiga e tusa ai foi ma le convention sa faapea ona mafuta atu ai, ia, ua le a faafofoga Samoa ua le atoatoa se taumafaiga, ia, o lena o outou e matua atu i ai matou. Ae o le tulaga e taumafai lava i se auaunaga ina ia mafai ona faalauiloa auiliili aua lou soifua maloloina. Ia, soifua ia, e faapea ona tatou toe feiloai pe a i ai se taimi toe avanoa mai lau Afioga Tuilaepa. Ia, soifua ia manuia. Soifua ia, faafetai. Faafetai ia te oulua tamaitai sa, tatou toe feiloai i se taimi o muamua. Soifua. Falusi. Ia, lena, ioe. O tamaitai sa, ioe, lea na matou talanoa atu i le aso, e faailoa atu foi le meaalofa sili, ioe, mo i tatou uma lava. E pau la le mea a le Asia lea ua fai ia te au, e le gata ina aumai le lipoti a le fomai, ae pei ua toe tau le ofi ai ou lavalava. A, pau la lena o si mea tau faaletonu lea mo au i le taimi nei. Ioe, a o le mea faafetai i le Atua i ia foi avanoa, ia ua maua mo i tatou uma. Ia, o le vaega, ia tatou o ese foi ma mea o le health, lea la a tatou ese mai, tatou toe foi loa i vaega o le tatou polokalame. Pei ua manaia le tatou talanoa i le Asia e le toe feita ai nisi sole, le toe palalau ai nisi ma toe talafo mai nisi. Ta le tatou pese lea, foi mai loa, ia ona i ai lea o nai vaega taua ia e toe fia talanoa ai, e faauma atu pea i le tulaga ua i ai le tatou faigamalo i le taimi nei, ioe, ma le fonotaga ma le foi atu o le tatou Palemia mai le fonotaga sa i ai, ioe, ae ta te faalogologo atu foi lava i faaupuga ma tala a i latou o lo o faapea lava ona, ioe, pei e tauaimaa mai, ia, o le taimi ua tatau ona tuu ia ia mea, ioe. Ae pei ona ou fai atu, ta te o loa i le natura o mea o le olaga e aoao ai taua, ia o lea lava e fai atu le tala, e leai se taimi e uma ai. Aisea? Leaga o i lea e afaina ai oe ma au ma tatou uma, o le a? O le loto o le tagata. O le a le mea e tau o le loto o le tagata? O le mafaufau. Ioe. E leaga loa le mafaufau o tatou, tatou te o ifo lava ma le lalolagi lenei. Ae i la leaga aisea, pei ona ou fai atu, o oe ma au, o taua e uuina le mea e tau o le remote control. O tatou e control ina le natura lea, le human nature lea. Ioe, e le control ina mai e le Atua. O le saolotoga lena ua tuu mai e le Atua ia te oe ma au. Mai e ese le fea God is a fair God. O le Atua, o le Atua, e ese le fair o le Atua lea e te so, lea e alofa mai ia te oe ma au. E pule le Atua i mea uma o le ola nei. Pau lava lea o le mea e le pule ai le Atua, o le a? O lou loto. O lou loto po o lou mafaufau. E tuu mai e le Atua ia te oe ma au le ki o le mea lena. Pule oe pe tatala pe loka pea. Ioe. A faapea e te le talitonu i lau tala lea e fai atu, ia ona saili laia lea. Le mea lena e faigata ai mea o le olaga nei feagai ma le tagata. Po o ai le PhD, po o ai le faailoga maualuga, lea e fai atu le tatou tala, o le Atua lea e te talitonu i ai ma ou talitonu i ai ma tatou talitonu i ai, na te pulea uma mea feagai ma le tagata. O oe, o lou ola, e pule ai le Atua. E pule i lou siosiomaga, e pule i lou toalua, e pule i lau, ioe, e pule i mea uma lava. E pule ai le Atua, o le pule aoao. Ae ta te oo loa i le mea lea i le loto o le tagata ma le mafaufau o taua, e tuu mai la e le Atua le saolotoga ia oe ma au. O i tonu lava lea e faaletonu ai le lalolagi i le taimi nei. Mai ai i le vavau e oo i le faavavau, o le natura lena o mea e le mafai ona sui e tatou. Ioe. Ioe. Tatou te fiu e taumafai. E tatou te fiu e taumafai. Ae lelei loa le control o le tagata e ia o ia lava. Lea la e fai mai le tala a le tusi. Ioe, o le toa a le tagata na te pulea lona loto, nai lo le tagata na te a, na te aea le olo. Auma si ou tamai tala lea na fai atu, le la fai atu. Ta lea o le tatou pese lea se i tou va laitiiti ai. Ona foi mai loa lea avatu ia tatou faasalaga faapisinisi ma avatu ai nisi vaega o le tatou polokalame. Ae o i tonu lava, Samoa le atunuu e, a e vaavaai i Samoa i le mea lea e tulai mai i Samoa, faatoa e vaai lava lea i se mea talu ona tulai mai Samoa i le amataga. O le a? O le felotoai ua le mafai ona control. Ua le mafai e le tagata ona ia, ioe. Ua le mafai e le tagata ona control lona loto ma lona mafaufau. Aisea? Ua alu ane lava le mea o le fia sili, ua alu ane lava le mea o le fia iloa, ua alu ane lava le mea, le mafai ona control le mea lena. O i ina lea e oti ai le mea. O le loto po o le mafaufau o le tagata. O le a le mea lena e manaia ai le mea o le tatou malamalama, o le loto, o le mafaufau. O le loto e faasino i le mafaufau. E le faasinoa la i le fatu, aua o le fatu lava ia, o le galuega a le fatu, o le pamu o le toto i le, ioe, i vaega uma o le tino. E le function loa le fatu, mate le tino o tatou, le gaioi tatou, ioe, le tautala atu au taeao pe a le function le fatu o au. Ioe. A o le loto ma le mafaufau, o i ina e na te faatonu folau le tagata, e pei la o lenei. Sione, matua ita Sione ia te au. Po o a au mea lelei e fai ma Sione, e fai ia alu ifo ai Sione i lalo. Na ona sau a Sione talia, toe foi atu Sione, e le mafai na suia po o a mea e taumafai. Afai e soifua ae Sione, e ita lava Sione ia te au, e leai sau mea e mafai i ai. Ou te fiu e fai ni mea lelei ia faamalie ai Sione, e le malie Sione. Aisea? E uu e Sione le ki o lona loto ma lona mafaufau. E control e Sione lona loto ma lona mafaufau. A mafai ona tatala e Sione, ia, alu ifo ia i lalo i lenei taimi. Ioe. Mea la na i lau lea, i lau lea sailiga ma lau tilotilo i le Atua, lea ou te talitonu i ai, sole tafiolae i le Atua sole. Ou te pule saoloto e le aumaia e le Atua ia te au. Ioe. O lau filifiliga saoloto, ou te talia ai le faaolataga ma lou le talia o le faaolataga. Ioe, e alu lava faapea le tatou talanoa, tatou te talanoa i i ma o ma o ma le a le tatou, a o i ina e taula i ai mea uma o le tatou talanoaga. Ioe. O le mea tonu lena. Samoa, e leaga loa o tatou loto, leaga o tatou mafaufau. Ua le saoloto, ua le sao le mafaufau o tatou. Le mea lena o lea e tupu i Samoa. E faigata ona toe osi, po o a ia faaleleiga, o a ia, le a foi le tau o le faaleleiga lea na fai. Ah. Le a foi le faaleleiga lea na tasaini e taitai o le tatou atunuu. Tala le Tusioti. O tala le Tusioti. O tala le Tusioti. E le mafai loa ona control e le tagata lona loto ma lona vai ese le e matautia le Atua lea tatou te talitonu i ai. E pule i mea uma, ae aumai le mafaufau ia te oe e pule ai oe. E aumai le loto harmony agreement o tala a le Tusioti. O tala a le Tusioti le harmony agreement. E te talitonu i lau tala lea pe leai? Ioe. Ma e le malolo le tagata ua faiaina. Pe afai e a, e le mafai ona ia control lona selfish, lona tagata. Ioe. E le mafai loa e au ona faatonutonu folau lou mafaufau. E le mafai loa e au ona faatonutonu folau lou loto. A lea ou te tusi i luga i i e i ai lou loto. E le o i. E le faatonu folau loa lou mafaufau. E oti loa le mafaufau o au. O le iloa loa laia lea. Ioe. Ae mavaevae mea o le olaga. E mavaevae mea o le lalolagi. Po o le ai ma ai ma ai le fomai o fomai e latu i Samoa. E le mafai loa e Tuilaepa, sailele malie le gaoi, ona control lona mafaufau. Le saolotoga ua avatu ia te ia le ki ma le tatala e loka ai lona mafaufau e tumau pea lona ita ma le tatala e tatala ai lona mafaufau ua uma. It's about time. It's about time to close, to finish. E le mafai loa e Tuilaepa ona fai le mea lea. Talitonu Samoa, e uma le 5 tausaga o le nofoaiga o lo o nofo mai, feagai mea ma mea tulai mai. Po o le a foi le logo lelei o le 51 miliona lea la ua allocate mo le 51, lea lava e fai atu le tala a le tatou auaunaga. E te talitonu i lau tala lea e fai atu, e vane foi ni mea e negative ai le atinae lea. Talitonu i le auaunaga a le tatou polokalame. E vane foi se isi mea ia leaga ai le $51 miliona lea. E le malolo, e le malolo. Seia vagana ua sao le loto. E sese loa le loto o tatou, talitonu mai, e uma lava le 5 tausaga o Fiame i lana nofoaiga, e feagai lava ma mea ia. Ae leaga o le natura. That's the human nature. Tatou te fiu e titina, ae le oo tatou i le nature o le Atua. E na o le Atua e filemu ai mea uma. Ioe. E filemu la tatou e oo la tatou i le nature o le Atua, pe a tatou talia lona faaolataga. A o le tatou talia foi o le faaolataga, e le faapea tatou te piilima ai ma tatou fifilemu. Leai. O le tatou talia o le faaolataga, e tonu ai le mafaufau o tatou i le mea e tatau ona fai. E le o se talia o le faaolataga ona o tatou faapea ai loa laia, na ona piilima ma filemu. E le o lena le ituaiga filemu, a o le filemu e sao ai lau faaiuga e tatau ona fai. E tele ia o tagata ia. Samoa e le galo ia te au le tala a le faifeau, o le fua o le laau, a palasi le fua o le laau, e le tu i i le laau, ae palasi i o lona fua. E palasi tonu lava i lalo ifo o le laau, lona fua. E pala i lalo o le laau, a toe tupu, e toe tupu ae lava i lalo o le laau. E le tu i i le mago, ae pau i o i tafatafa o le fale o le isi aiga lona fua. E pau lava i lalo ifo o le mago. O le a le uiga o lea tala? O fili o oe ma au, e le maua mai le isi nuu. E le maua mai le isi nuu. E i talane lava o oe. E i tafatafa lava o au. O fili o tatou, e le nofonofo lava Vaimoso feita ia te oe e te nofo i Faleula. Aisea? E le masani ia te oe. Ou te le nofonofo i Savaii ae feita atu Manua ia te au. Aisea? E le malamalama Manua po o ai au. O le a le mea o le a te te feita ia te au? Malamalama lelei tagata ia i ou talane. O tagata foi na, o ta fili na, o ou fili na. E le feita mai fua isi tagata e le iloa oe. A o tagata i tafatafa o oe, e te iloa le mea sili na leaga. O ou lava tagata, o lou aiga, o au uo paaga lelei. Tagata tou te feutagai i aso uma. A lea e fai mai le tala a le tusi, e le mamalu se perofeta i sona nuu. Aisea? E iloa uma e le nuu le tagata lea, o le atalii o Iosefa, o le atalii o le kamuta. Ia o le a sau nei talai mai ana faaolataga ia tatou, o le tau ai ai la e fesoasoani i lona tama i le kamuta i le faiga o le fale o le isi aiga. E matautia le mea. E matautia. That's a human nature. E aoaoina loa tatou i le natura lea, tatou malamalama loa lea i le mea lea e taumafai le tautua a le tatou polokalame. Ae ala la ona ou talanoa i le mea o le faatonutonu folau e le tagata o lona mafaufau, o i ina e i ai le control atoa. Tusa la pe pau o feolalo po o lota fili, o lota uo, o lota aiga, e control o lou mafaufau. Uso, sau, sau e fai se ta tala. Se aua e te faapena, o lena e sese oe. Ioe, ae sau, sau te te iloa, sau ta te nonofo i lalo, sau ta nonofo i lalo, ta feutagai, ta talanoa. Control, faatonu folau le mafaufau. Ioe. A o mea ia e tutupu, o le feitagai ma le vevesi, o le natura o le olaga. It's a part of a human nature. O le natura o tatou. E te fai mai loa e te le ita ia te au, e te le ita ia Siani, e te le... E le o oe la se tagata ola. E le o oe o se tagata ola, e le o au o se tagata soifua. E le o oe o se tagata soifua, e le o au o se tagata ola. Aisea? E oo lava i le agelu, e lua fesasi foi i le isi taimi. Ioe. Ioe. Lena. Ae na ou amata lau polokalame i le mea o le ola mai le mea o le extended family. E ola mai, te ola mai loa le olaga lena, o Samoa, e tele ina ola mai ona tagata i le extended family. Mea foi la na e ala ai na ola ae tagata Samoa e o ese. E ui lava ina omai e nonofo i totonu o aiga i le latou lava four walls o au ma lou toalua ma lau fanau, ae tau lava le mafaufau i le mea o le a? Community. Le mea o le omai faatasi o tagata, o le aiga, o le atunuu, e feoeoeai, e galulue faatasi, e fegalegaleai. feoeoea'i, ioe mai, ioe atu, galue atu, galue mai, e i ai le upu fegalegalea'i, fegalue, galuea'i, feoeoea'i, feioe, ioea'i, valaau atu, oe mai, valaau mai, oe atu. E fia sili loa le tagata. Mea na e alai ni maua mea faigata. E tuu ifo loa ma faatonutonu folau e Tuilaepa lona mafaufau fia sili i le taimi nei, faatoa alu loa lea i lalo. Ae le mafai ona alu i lalo, e le mafai ona faatonu folau le mea o le manatu fia sili o le tagata. A mea foi la ia e faleaoga ai ia Fiame. Ae vaai ese le sao o le system Amerika. E uma loa si au 8 tausaga pe a faapea e te toe malo mai i le 4 tausaga o le faiga palota, malolo. A e faiaina i lau uluai fa, o lona uiga e le i faatinoina le anavatau na e faatino i le atunuu, na e tautino ia Amerika. E te faiaina loa i le 4 tausaga, e uma i le 4 tausaga, e le i lelei na e mulimulitaia lau folasaga na folafola ia Amerika. Ioe. Ae a e toe laki mai i ina e toe manumalo i le isi 4 tausaga, e uma loa lau 8 tausaga, uma. Lea la ua fai e le vaega fou lea, lea ua fai e le FAST. Oka se manaia. Lea la ua folau lava la Fiame ma lona mafaufau, afai e pule alofa le Atua e umi le ola ma le malosi, ae toe manumalo mai pe le toe filifilia e lona itumalo i le 5 tausaga, toe foi la e faauma lana 10 tausaga. Lea foi la ua faimalaga Fiame, a toe tulai mai pe a umi le ola ma le malosi, e uma loa lana 10 tausaga i le nofoaiga faa-Palemia a le atunuu, uma. E le toe sau i le Palemene o Samoa. Fair enough. Matagofie. Matagofie sole. Matagofie. E se le fea o mafaufauga o lenei atunuu. Leitioa a faapenei i ai le lalolagi. Leitioa a fai mai it's a light up in a hill. O le moli i luga o le hill, o le moli o le mauga e tu i luga o le mauga, e tilotilo uma i ai i atunuu o le lalolagi. Tilotilo i mea ia ou te talanoa atu ia oe. Afai e te le na e matamata le history o le atunuu lenei o Amerika. O le moli i luga o le mauga e mataitu e le lalolagi atoa. O fea se atunuu ua 20 tausaga o palemia le tagata e toatasi? Ae vaai na fai mai le Atua, ua lava oe Tuilaepa, ua faasolo ina e le mafaufau ma e le alofa i le atunuu. Ua lava oe. Ua lava ma tagata ia na lagolagoina oe. E le sese le tala. Vaai i ana right hand man, ngai Minska, palalasi uma i le palota. Fai mai loa lea o Laauli, o le Malo valoia. Ioe. O lena. Ae le se valoia faatoa. Na pese mai foi le tatou polokalame i le 2-3 tausaga talu ai. I le mea o le a? Mea na faia e le Atua, e le i faia e Laauli ma Fiame. Ioe. Ia lena. A o faafogafoga mai i latou e lagolagoina le Hero PP, ou te fai atu ma lou agaga maulalo, ou te le ita ia te oe. Ae ou te manatu e faafaleaogaina lou mafaufau le mautonu lena o lo o e i ai. Afai e te alofa ia Tuilaepa, outou lena e lagolagoina, fai se upu alofa i le toeaina. Ave se upu alofa i le toeaina. Outou ia outou ia faipule o le Hero PP, soia tou te le alolofa. Soia tou te le alolofa. Ioe. Afai e musu Tuilaepa, ia na talitonu le mea lea ou te talanoa atu ia oe i le mea o le a? O le loto o le tagata. O fea e faasino i le loto? O luga o le mafaufau. E leaga loa le mafaufau, e leaga le loto. Afai la e tau fai leaga uma a tou mafaufau outou faipule ia i luga o le LPP, e le o outou la ni tagata atamamai. E le o outou la ni tagata popoto. Leaga o le a? O le tagata atamai na te pulea lona mafaufau, nai lo le toa na te aea lona olo. Ioe. Oso nei le faipule lea o Faleata 4. Ou te le vave seetia ai. No. Ou te le vave seetia ai i le faipule, ioe. Aisea? E feagai lava lona mafaufau ma lui i aso uma. E le o malolo le fili i i, e le o malolo Tuilaepa, e le o malolo le HRPP. E fai foi auala e toe manuva ai le mafaufau o le tagata ua agai e faasao le mea i lona mafaufau. Talosia, atamamai faapea le toatele o i latou. Talosia, i latou foi ia e tusitusi leaga ma taufaaleaga, ioe, ma lau mai le faatupu tala ma faaleaga tagata, faafia na faaleaga au sole. A o faaleaga e gata ai tau faaleaga. Ae atili ai sole na tele lou fatafata sole. Atili ai vau, o au na tau lusi atu sole, amata ona toe oso ai ma ou maso i i le mea. Ioe. E tou te fiu e faaleaga au, tou te fiu e tau faaleaga au. Aisea? Se leaga e alofa le tala e alu atu i le gutu. E oo foi i tagata ia matou te galulue o fua o le mago e toulu ifo, e pala i lalo ifo lava o le mago. E le pala i luma o le fale o le isi aiga. E toulu lava i lalo o le mago ma pala i lalo o le ulu. E fai ma ulu pe i lalo o le ulu, ma, ioe, ma namuleaga i lalo o le ulu. E le e alu fua pala i luma o le fale o le isi aiga. Le uiga lena o le tala, Samoa, o ou fili ma ou fili, e le maua mai le isi nuu, e le maua mai ni tagata latou te le iloa oe. La te i au fai fua oe ma o latou fili latou te le masani i oe, seia vagana le tagata e alu atu, mea la lena e manaia ai le upu palagi foi lea, o le a le upu palagi? Contamination. Contaminate le tagata lea, o le mea e taavale ai le fua lea, fua leaga lea, e contaminate uma atu ai lava le fasi eleele ma tagata e tau atu i ai lea tagata. Ioe. O le galuega lena a le tagata lea o le a fai, o le a? To contaminate. O mea uma e contact, e body contact ma pai ai, e leaga uma e le tagata lea. O tagata uma la e papai ai le fili o oe lena e fai tagata na ma ou fili. E te savali atu i i, e valovaloia oe le tagata la le fai mai le tagata lea. Le alii tonu lava na fai mai le alii lea. O le alii tonu. Ae le masani ia oe. E le masani ia te au. A o le galuega a lou fili lea na fai, e contaminate mafaufauga o tagata la. Mea lea ia a tatou tilotilo i luga o le social media, mataupu a Tuilaepa lea na aumai ananafi, ananafi leaga latest lea na aumai, na ou faalogologo lava i ai ma le totoa. Na tau i lou mafaufau le I am a Iesu. Pau lava na o I am tatou te talitonu i ai. Na o le I am ai, I am a Iesu. I am, I am, I am. Ae faalogologo la i le mea lea. Faatoa foi atu ai i fanua faigamalaga a le Tamaitai Palemia. Ae sau loa i luga ma le faamatalaga e Tuilaepa, o ia na faia atoa fonotaga, ioe, oti atoa mafaufau o taitai o isi atunuu. Ioe. Na o ia le Palemia ma le taitai o atunuu uma o le Pasefika, toeitiiti lava lalolagi atoa. Alu alu lava, ia ona ou fai atu loa lea i ai. Leai, o le fono lea e tatau ona fai i le Pasefika. O le Pasefika e tatau ona fai le fono lea. Ioe. Ea. Seiloga o le tagata faavasivasi e faalogologo i mea ia, ona faapea lea, oi sole, e sao la. O le a le mea lea e taumafai e vali mai i i? O ona tulaga vae lea e savali ai Fiame. O ona tulaga vae e savali ai Fiame. Na omai loa laia lea aumai, ua taugata le soifuaga o le atunuu. E tiga lava ona fai atu, sole Amerika e le atunuu tele ma le maumea, ua tatau le manava. Fai o le taugata o le kesi, taugata le e oo lava i le pepa moa foi lele, e le o toe maua se mea i le 10 ma ona tupu, o luga i le 10 agai i le 20. Le mea na tatou taaalo i le $4, $5, ioe, sole e le o toe faapena. A o le atunuu e consider o atunuu e tele mea, e tele tupe, e taugofie le olaga. O e toe maua se kesi i se 3, 4, $5 i le kalone? O e toe maua? Le mea sa tatou, ta te alu atu lava utu faatumu lata kesi, ioe, $60, $70, $80. O le a le taimi nei? $200, 150, faatoa tumu le kesi. O le a la le mafaufau o tatou? O le a le mea la e pepese mai ai tatou i Samoa? Taugata le pusamoa, taugata le vaemoa. Se o e fafaga moa, o e fafaga puaa, o e sole. E le o le mea, e le o le faamoemoe maualuga lena o le mauga lea ua solo mai i lalo. $100 miliona. Tofu le aiga, tofu le nuu, lana pa moa, o lana pa povi, o lana pa solofanua, o lana pa maile, o lana, ioe, o le a le ituaiga pa meaola? Toaaga laia e fafaga. Ioe. O le mea lena e tua i ai ma ola i Samoa. Ma uutupe uma ai tagata sa le uutupe. E le maua i inei le mea lena. E le mafai ona fai i inei le ituaiga mea na ua fai i Samoa. Aisea? Pe piliona e aumai i le Setete nei, pe piliona e leai ni fanua o tagata e o e atiae ai le miliona lea. E le tupu i inei. E le tupu i Ausetalia. E le tupu i Niu Sila. Only in Samunda. Ioe. Ia, faamalie atu pe a faapea, ioe, lena, ua ta sasi atu i le pa maile, lena. Ae po o le a le ituaiga meaola fafaga e iloa i ai le paia, ia po o le a lava le ituaiga mea, o lena. Lea e fai mai le Minisita, faaaoga i ai le tou miliona. Amuia outou sole. Amuia Samoa. Amuia Samoa. Ua uu miliona ona itumalo e 51. Ua tuu atu sao i lima o alii ma faipule o le itumalo. Amuia outou. E le maua ia matou i inei. Le maua. E le maua. Seiloga e te finau oti le tagata ia. Seiloga lava e te finau oti. Ioe. Amuia outou Samoa. Amuia outou. Tagata ia i fafo, e te le usu loa, e le ai. Ioe. E te le usu loa, mautinoa ua e nofo i lalo o le laau. Ae a si mea a tatou na e fai mai Samoa? Ioe. Pe te pōpō manoo ai i le aso atoa, pe te tulituliʻi ai i le aso atoa. Ioe. Te oso atu ai i tua, e faataga pesepese atu ai i tua o le isi aiga ma e ai atu ai e lena aiga. O i inei, e te ai faafa loa i le fale o lou uso po o le fale o lou tuafafine, fai mai le toalua o lou uso, sole, fai i lou uso na pe se faleaiga le fale o tatou. Fai se mafaufau e sau ma uu mai se mea e fai le meaai. Ioe, lena. Leaga e sao. E sao le ita. Aisea? So le leai. E oo lava i lou alu e te tietie i le faletaele. Ioe. E le faaaogaina se laufuafua. Pe faaaogaina se nusipepa. E te alu i le... Ia, seivagana ai la, na ona uma ona faaaoga o le faletaele, tofu loa i le... Ioe, uma ona faaaoga o le toilet, faletaele loa. Ioe. faaaoga sao ai na ma le lima, ia, o le mamasili lena. Ah. Sese pe sao. Lena, fai mai le ote a le isi lou matua i tama sa nonofo i lona fale i inei. Sa matou lolotu ma sole. A tou le aoga oe, kae le tini apa lale. O Amelika, e oo lava i lou alu i le fale uila, e faatau le pepa faletaele. Faaaoga le mafaufau, ae le o le momoe laaka le kusao le la, o e a leai ni galuega o e kae le tini apa, o e kae tini fagu, aemaise faatau se pepa o le faletaele. Ae le o le momoe faa... Ioe, faapena. O lea e faalogologo mai isi tagata na matou lolotu faatasi ma le loomatua, o ote ia le loomatua. Maliu si loomatua. Ioe. Lelei lava Samoa ia. A le foi se toilet, tulou. Savalivali atu lava tilotilo i autafa, tilotilo i tamatapu o faasino, susue i luga ma le ie alu loa. Ioe. Vaavaai se laufuafua pe vaai se maa, na o le taga uu le maa tata i le isi, ioe, faamama faaaoga. Po o se fasi laau po o le a se mea e tau atu i ai faaaoga, pau lava le mea i lavea. E sese pe sao. Ioe. O le life lena na tatou omai ai. A o le a fetagisi nei lau fai mai ua uma ua taugata le kesi. A leai se kesi, food mobile le mea a tatou. Ioe. Leai se kesi. O le matua faama, pei o le sumpa i le aso atoa pe a savali mai Faleolo, tau mai i Afega. Ioe. E sili ai na malosi le tino. Ae le o le faalogo atu fai mai sole le olaga e ua taugata le olaga e salafaia e le faigofie le mea. A fai atu matou i Amerika nei sole. Ke iloa. Ia na maua loa lea o le mea o le ta laku. Ta te musu e tilotilo i luga o le tau o kesi. Pau lava le mea o le laku o le taavale, na utu moi ini a lea. Ta te tilotilo foi tiga ai le mafaufau. Utu o le a lava le mea ua maua i le tupe i la tataga. That's it. Ua uma le aso. Ae a fetagisi mai nei Samoa fai mai sole, taugata le soifuaga. Ka fefe sole. Na tou manatu mai lea o matou, amuia lau tama la o la i Amerika o la e sole. Ai le iloa sole la e laku faagaulua i luga o le couch sole. Faafefea nei na fai. Ioe. Samoa le atunuu e. Aua ne i outou tau le pua ma lafo. E tau le pua ma sei. Sei ai ma e siva ai, e te onomea ai. Fiafia i le olaga ua e maua i le taimi nei. Ioe. Faafetai i le Atua i mea ua maua e tatau ma le aso. Ae le o le tagisa, e tagisa i fea? O lena e te nofo i o tatou laufanua. A leai se toilet, vaai se mea faaaoga. Ioe, lafi se toga fuafua po o le a se mea faaaoga. Faaaoga. Ioe. Le aua ne i e ita le gagana lea ou te faaaogaina. Ioe. Ia oso mai foi se isi faapea ua ou le mafaufau. Le mafai ona aoaoina i tatou. Ioe. Ia lena le atunuu e. Lena le atunuu e. Ae ou te toe foi lava i le fono lea na uma atu nei. Saili ane ia maua miliona a le tatou atunuu. Saili, fesili le, ua ou teata i le fesili a le Sui Taitai lea na fesili ai. Na, pau lava le mea na o le lua pe tolu, ioe, tau mai. Ae tau atu le tasi, o Tiavea. O le a le mea la e tupu i Tiavea? Ua taofi Tiavea, a ua fia miliona ua goto ai totonu, fai mai le Minisita o Tupe, se i avatu tagata saili suesue ia, se i sue po o ai lea ua milionea ai i le mea lea. Ua a nei la? E faalogo atu e vevela le mea. E poto le faatatau a le FAST. E atamamai le FAST, e le ni tagata popoto, a o tagata atamamai. Manatua foi na ou fai atu e ese le poto, e ese le atamai. E le tutusa upu na e lua. Ioe. O le poto, e mafai ona tatou faapea o le meaalofa a le Atua. A o le poto, faatoa tapena ina ua tapena potu aoga ina ua maua le A, E, I, O, U. 1980. Ae a le atamai? From the day one na tupu ai le mea e tau o le Samoa, na i ai le Atua o Isaraelu, na i ai le Atua o Samoa, o le ata o le Atua, o le image, the shadow, o le ata mai o le Atua, na aoga ai le uluai Samoa. Sau i ina le upu atamai. O le Samoa na aoga i le ata o le Atua. Ma le Samoa na ulufale i le potu aoga ina ua uma ona fausia lana A, E, I, O, U. Ua uma ona fai le gagana tusitusi e aoga ai le tagata Samoa. F, A, A, F, E, T, A, I, faamanu. Ea. A na le faia se gagana tusitusi a Samoa, mea la lena lea ou te taumafai e faamatala le mea e sau ai le mea e tau o le poto, P-O-T-O e faaigoa ai vaega o le fale o Samoa. Ma le upu atamai. Ioe. Leai se tuaa o le tatou, outou great, great, great grandparents na aooga mai i le atamai faale-Atua. O le natura o le siosiomaga o Samoa, na fau ai i ina lana gagana. E le se gagana na togi mai luga, e moni o lea e fai mai le tusi, ioe. E laga mai foi nisi faapea e ave au i le olo papelu. Tele sau sailiga na fai i le mea. Ioe. O le faugagana, o le gagana a le tatou atunuu. Na fau, fau mai as we go along in life. Mai ai i le amataga le folauga o ou tuaa ma ni ou matua, mai le amataga o Samoa. Ou te le iloa, e te le iloa, e leai se historian na te iloa le taimi na pa ai le mauga mu lea. Seiavagana le tagata e nofo ma tusi, ioe, faatatau i le taimi, leai se isi na te iloa. Le mea la lena e ala ai ona maua le isi igoa o le Atua lea e te talitonu ma ou talitonu i ai, o le a? O le Silisili Ese. O le Atua Silisili Ese. E mafai ona sili oe, e mafai ona sili oe, e mafai ona sili au, e mafai ona sili tatou. Ae fai mai e a le Atua? O le Silisili Ese. E mafai ona tatou silisili. A lele lava ua tatou o ma talai o Tuilaepa o le Taitai Sili. Tiga lava ona le toe tulai mai o se Palemia o Samoa, a lea o lava le isi aualii ma vivii o le Taitai Sili. Ioe. Ia o lena. Ioe. Se i ou vaai atu foi. Te au ma lou taimi. O le vaiaso nei, o le masina o Aokuso, o lea ou te vaai atu, e fai ai le 2022 LA Sevens. Le Sevens foi lele e sau ai lea, tusa o lea ua i lima ma aao o le Malo o Amerika, le Union Rugby a Amerika. O le Aso Toonai la, o le Saturday, August 27 and Sunday, August 28. O aso na e lua e faataunuuina ai. O lea aumai i one day group discount. Ua pau le tau ticket. Groups of 10, na e taugofie general seating e 38, $38 per ticket. Ioe, le pei fai level le aumai, o le level lanumoana le aumai e maua lau ticket i le $38. O le upper level po le upper reserved, o lena e 43, $43 per ticket. O le lower reserved, ia po o le auvaega foi ia e ai le koitia kusa lau lau pupula level, ai level, ia ma tama taalo. Fai la se taugata $83 per ticket. A o e faafogafoga mai oe e fiafia i le lakapi, ia o tau na o le tickets, 38, 43 ma le 83. Tau o le ticket e mafai ona faasootai nei, e maua le discount ia pe a vave valaau mai i le 310 321 9486. Valaau ane i le telefoni na e vave faatau ai sau ticket, ioe, 310 321 9486. Ia, mo tatou, e le gata foi la i lena, a o lea foi la e faatau ai ma le matou pepa lea. Ioe, pei ona ou fai atu, galuega faa-community la ia ou te fiafia i ai. Pepa lea, ua uma ona faatau le pepa lea ou te ua atua. O lona numera lea, 78. A e manao e faatau sau pepa, valaau mai se fesoasoani mai. Ioe, e le o toe tele ni matou pepa o totoe e se i i le aso 20, 20 o Aokuso, a vaiaso soo ai taaloga a nai fanau. A e alofagia la matou, ia valaau mai. Ioe, valaau mai i lau telefoni, o au ia ma le susuga ia Filitoga Lameta. E na e silafia e le toatele o i tatou, o le igoa o Filitoga Lameta, ia sa tautua foi i le tatou atunuu i lana Manu Samoa, 15 and 7s. Ia, o maua la lea lea ma te, ioe, tapenaina le faamoemoe lea, le pepa lea. Valaau mai i le numera Filitoga Lameta, i tatou e silafia Filitoga Lameta, valaau ane i le 310 722 2390. Ia, pe valaau mai ia te au i le 562 388 7795. O ma telefoni na, ioe, o le masao lea i tama fanau o le atunuu. Na matou faia muamua, ioe, ae le i oso le faamai, na faatino e le leitio ia ma le Samoa ua tasi. O le tala manino na faafiafia, a o faafogafoga mai nisi o le au taaalo na omai ai i le tausaga lena, 20, 20. E le gata foi la ina matou faia le mea, manatua, ua pei ua sau ai ma le pule faasauai a le Iuni Lakapi a Samoa i le taimi lena. O i ina na tee ai lou taofi. Ioe. O i ina na tee ai lou taofi. Ina ua aumai le pule faasauai fai mai o tupe uma e avatu, po o a tupe e tama i nei, avatu, avatu i Samoa. Na tee ai i ina lou lagona toatasi na o au. A o faafogafoga mai Samoa, malilie outou finagalo. Ioe. Na fai ai loa le tonu a le leitio ma matou na tapena, o le a le tupe e maua i le pepa lea, Samoa faafogafoga se i faamatala le mea lea. O le a le tupe na matou maua i le pepa lea? Na tuuteutusi uma, tofu le tama taalo, o le management, ioe, o fomai, o coaches, tofu uma ma le toatosi, ma le teutusiina, even uma. Tupe na maua i i, faaopoopo ma tupe na maua i Siva Samoa i le po lea, tuu faatasi 1800 a le tagata e toatasi. E ese mai i le meaalofa si aulotu a le malamalama. Na o matou faaaogaina le latou hall, ioe, sa matou galulue uma ma faifeau, toatele faifeau na matou galulue ai. Ioe, foai e le aulotu le 5,000 mo au tama fanau. Ina ua faalogo le aulotu o le faiga lea o le a fai ai e au ma le na ma galulue ma matou na galulue i le mea lea, e tufa faapea, na tufa foi lea, na vaevae foi lea e le aulotu le latou 5,000 i le teutusi, tutusa uma lava le, ioe, le faiaoga ma tama taaalo ma taitaimalaga. O lena, o le faamoemoe foi lena ua tapena i ai lenei tausaga, peitai, Ioe. Ia, ua i ai feeseeseaiga o mafaufauga. Ua i ai, ioe, faapena, ae le mate ai le lamepa o lea. Leaga na ala ona oso vaelua i le mea lea, e alofa ia Samoa. Masani i le ola i totonu o le community. Ola i le community service, serve le community. E ala ona taulamua i mea ia. E ala ona taumafai e aisea. La me suamalie le sau o le tagata i Amerika fai mai, o le a lau mea e maua i lou alu i le community? Suamalie le mea o le tutoatasi. Suamalie le mea nofonofo se tagata i lana pausisi. Ioe. E iloa i ina se mea e tau o se alofa. O i ina e te iloa le mea o le tagata e selfish na o ia. Peitai le mea o le ola i totonu o le, ioe, e iloa le mea e tau o le alofa. E te iloa loa i te ola i totonu o le community, na iloa loa laia lea le mea o lo o i ai le manaoga o tagata. E te le ola loa i le community, na o oe lava ma lou toalua ma lau fanau. Full stop. Lea ua ou talanoa atu i mea ia. Mea lena ala ai ona ou oso vaelua i le mea lea. Aisea? Sa i ai faafetai tele i le uso ia Filitoga Lameta. Tui le gata ina tui le ola i le au a le atunuu, lea foi ua sau i lona manatu ma lona mafaufau, se i fai sona sao mo tama fanau a le atunuu. Pau lea o le au. O tama taaalo, o fiafia, o maluugatupe. Ioe. Leai ma se sene na maua e au lea e tautala atu. Leai, nothing. Ioe. Molimau faifeau ia na matou galulue i le mea lea. Samoa, le community a tatou i nei i LA ma Amerika o faafogafoga mai, ia outou finagalo malilie, o le mea lea, o le galuega faaauau. It's a continuous thing. E faaauau mai i le 20, 20, misi le 20, 21, misi le 20, aisea, ona o le faamai. Lea ua 20, 22, lea la e faaauau. O le mea faaauau. O le a le mea faaauau? O lou ola mo le community. O lo matou ola mo le community e Samoa. E sao la pe sese? E sao pe sese? Ioe. Mea foi na e taumafai lava, o le a le mea a le tatou atunuu e fai mai i Samoa, e taumafai lava ia oo i ai se faasoa. Pe utiuti le faasoa, e taumafai lava ia pai i ai. Aisea? Se leaga e alofa i le mea lea. Na ola mai totonu o le aiga extended family. E tasi le ogaumu tele, toeitiiti taamilo ai i o le ogaumu, e toaono, toavalu i matou e sasaea le umu, e fafaga uma ai ituala e lua o le matou aiga. Na o le fia tea o le umu o le faifeau, fue umu e le foa i fale, fue le umu e le foa i fale, fue le... Faapena le olaga na taola mai ai. Ioe. E lea la ua tau oo mai i atunuu nei, ou te alofa i le mea lea. E avaga i ai le mafaufau, e avaga i ai le loto. Aisea? Na ola ai le mea lea. O le a? Alofa i le aiga, alofa i le nuu, alofa i le atunuu. A ua sosofa. Ioe. Ai o lea, e le tele sau tala e alu i le mea lea. Afai o lea e te faafogafoga mai oe lea, lea e te faafogafoga mai, ua ou faalogologo, a ua tau mai e isi leitio i luga i uta, ae tau mai le mea lea. E pau lava le ua o ave i luga le ioe, a lea ou te faasalalau atu i le leitio a le siufofoga o le taeao fou. O le matou faamoemoe, e faia i le Double Tree Hotel i totonu o le aai o Carson. A e faafogafoga mai, e uma loa taaloga, po o le a le taimi e uma ai o i inei le final mai i ai, Double Tree na i talane o le Civic Center i Carson. Na matou o i le Civic Center, matou te le i vaai i le tau o le fale. Ae na tilotilo i ai i le mea latalata i le community a Samoa, so o se tagata Samoa e oo i ai. O o nofoaga lelei, matou te le i o e vaai se hall. Na matou o i nofoaga faapea, hotels, ballrooms, hotels. Ia lea ua tuu i lalo le tupe. E le taugofie. A i ai ni outou loto, i ai ni outou fatu, le atunuu e, omai. Omai tatou feutagai, tatou galulue. O le mea lea matou te faia, o le mea e faaauau, e le o se mea fou. O le galuega faaauau. Ioe, le atunuu e, taoto mea na, omai tatou feutagai. Uma, faauma le mea lenei, ona tuu atu loa lea ia te outou i le tausaga fou ma e lua. Pule ai outou ma fai e outou le latou. Ae malilie, ua alu matou tupe i le mea. O le mea faaauau, it's a continuous event. Ioe. Continuous from where? 2020. Before the virus. Ioe. Ua faanoanoa ai le faasalalauga mai luga i le la itu. Ia, lena, o lea ua ou tautino Samoa, o fea le vaipanoa o lo o e faafofoga mai, o lena. Matou te le i galulue na o matou, na matou galulue feoeoeai ma le aufaigaluega a le Atua. Ioe. O telefoni ia, o au ma Filitoga, na tui lo maola i le au a le tatou atunuu. Ioe. 10 ou tausaga i le au o le atunuu. From 78 to 1988. 10 ou tausaga. Mai lou 16 tausaga i lou tamaitiiti aoga, i le au muamua le secondary school a Samoa i New Zealand 1978. I was the youngest of that team. Sina le ava. Sina le ulu. Ae le galo le alofa ia Samoa. Ea lena. Filitoga Lameta, e i luma mai lona taimi. Tele foi taimi i tausaga. Maua la lea o lea ma te faataua le pepa lea. Samoa e le atunuu e. Alolofa, valaau mai i le telefoni a Filitoga, 310 722 2390. Filitoga Lameta, o uo ma paaga ma aiga uma o Filitoga, valaau mai i le 310 722 2390. O lau numera, faafetai Sua, 562 388 7795. A i ai ni outou alofa, e manatua e maua i le faamoemoe lea. O le ma faamoemoe mulimuli lava lea mo le au a le atunuu, ona ma ainomea loa laia lea. Ona tuulima atu loa laia lea i nisi ua taumafai, ioe, e sosofa lo matou faamoemoe. Ioe. Ia o lena, le atunuu e, a i ai ni outou alofa, omai tatou galulue faatasi. Omai tatou galulue faatasi, fai se ai mo tama fanau a le atunuu. A outou fia galulue, omai e le se mea leaga. Omai tatou galulue faatasi. E leaga le omai o le tatou au ma omai le tatou atunuu, o faapea le feteenai o tatou. Ia, o lena le atunuu e, lena. O le auga faigofie lea na ou faamalamalama, a o faafogafoga mai, o le galuega, o le galuega faaauau. It's a continuous event. E le o se mea tou te omai e ave le tusi i Samoa, e le o i ai nisi o faia le mea lea. Na outou omai lava ave le tusi i Samoa, o lea matou te nonofo e fai le mea lea. Mea lea, finagalo malilie le atunuu e, alolofa ia. Ina ua control lou mafaufau, lea ua ou talanoa faalelei atu faapea. O lou loto luga i i o lou mafaufau lea. Omai tatou eva, tatou ai. Lea la u tapena atua se meaai. Lea la u tapena atua se meaai i le aso Toonai nei le 10 i le taeao. Mai lea la tapena atu se meaai e tali ai lou laualo. Ioe, ma omai tatou malilie i se maliliega lelei e tasi, ia omai outou alo ma fanau, tausilimusa tatou le laufofoga fiafia. Fai mea fiafia aua le lumanai. Tatou te feoti tatou ae fai tatou ma faleaoga o le community a Samoa i totonu o lenei atunuu. Ia, o lena, ua vaavaai atu i le tatou taimi, e i ai la ma nai nisi vaega ia faamolemole, o le fashion show. O le fashion show e present, a Pasifika Company presents ia le Lalelei Runway. Pau lava le mea o le faia lea na aumai, e le o i ai se telefoni, ae pau le mea lea aumai, o le Lalelei Runway will present by Pasifika Company. Ioe, faafesootai ane Afa Alu po o Tiolin Juliet Taase, ia e faia i ina i Carson Civic Center. Ia o le nofoaga la lea na tumau te fai ai. O le na ala na matou ese mai le fale lea, e mai le 6, le po le Aso Sa, it's from 6 o'clock to 10. Pau na o le availability o le fale lea i le po le Aso Sa, na ala ai loa na matou mei ese mai ma i, ae matou o mai i le Double Tree, e taugata la, ioe. Taugata le Double Tree. A o lea ua uma ona totogi le matou, uma ona saini ma le matou agreement. Pe matou te le faaaogaina le fale, pe matou te, pe cancel, we still pay $4,000. Pe a cancel, mea lea, i outou alolofa. Ioe, e le faigofie le mea o lea ua matou utia i le mea lea. Ioe, e le o se isi la mea, ia, o ai se maumea o le a tiai i le sami lea 4,000. Ioe, le mea lea, malilie, malilie le tatou aiga e, mai tatou galulue faatasi. O le fashion show la lea, lea tou te silasila mai i le flyer lea ou te uu atu, e le o se telefoni. A o le Lalelei Runway hosted by Matty Tui. Ioe, with music and entertainment provided by Vika, Isaia, Maunga, Vaai Siosi, Leafa, Frank, Moaliitele, Tamaitai and DJ Pusi. Ia pei o latou lena mo faafiafiaga, a o le mea lava latou, pei o mea fiafia i ai tamaitai o le fashion show. Ioe, e pei e o le Pasifika Company o latou lena o le a faatautaia. Faamalie atu e leai se telefoni o le i tickets on sale, ioe, valaau ane Afa Alu. Ia lena, a o le tamaitai o Tiolin, Juliet, Juliet, Taase Tiolin, a e faafogafoga mai, lea aumai le lua flyer, ae leai se lua telefoni o i ai i, ia, mo le logo puialii o le tatou atunuu. Ia, a le valaau atu la se isi, e le se fault la o au, a o le fault o oulua. Ioe, e fai mai le isi loomatua e le se folo o au, o le folo o outou, aumai le tou flyer, ae leai se telefoni e faafesootai atu ai outou. Once again, Pasifika Company will present the Lalelei Runway Fashion Show. Ioe, mo lo outou silafia Samoa, ia o ane lagolago i ina i le Civic Center i le aso 15, oi, lea ua aso mua, aso mulimuli nei. We have 15 more days e fai ai le fashion show lea. Tatou e fiafia i mea tau fashion show, ia o ane i le aso 15, faamalulu atu, e le o ia te au se telefoni e te telefoni i ai, e tau i ai, ia ma faatau ai sau ticket. Ioe. Ia, tonu e i ai foi le tatou leitio i lea po, ia pe a sau se valaaulia mo i matou e faasalalauina ia lea foi faamoemoe. O le tatou company insurance, o le life insurance, ioe, o le life insurance ua taua, lea na ma interview atu ua taua o le first financial security, FFS, ioe, o le first financial security, ia e i ai le vaega na o vaega o lana main product ua taua o le IUL, po o le index IUL, le lana manaia ia o le faamalamalamaga, ioe, o mea ke mafai ona e loan mai ai lau policy, ioe, o le upu loan, faaaoga pea le upu loan, lona uiga a faapea e oo i le 5,000 lau policy i le taimi lena, e mafai ona e loan mai ai le 1,000. Po o le a lava le amount ioe, ae fai mai la e le toe totogia. O le mea lea na tau, it's a new kind of insurance, life insurance. Ioe, o lana living benefits la, e mafai ona e loan mai ai i lana living benefits, e tau o le living benefits ma le cash value e mafai ona e faaaogaina i faalavelave faafuasei. Pe se oti nei toe oti taeao, pe toe, ioe, tasi tagata ae oti faatolu, e mafai la ona e loan ai i i le life insurance lea. Ioe. Pau le mea i maua ai se pepelo o se isi, ia o le mea lena, ae tautuana ma outou, valaau i le telefoni, Ratami Fatilua, 971 303 4732. Toe faafofoga mai, o le life insurance ua taua o le First Financial Security, ia po o le FFS Life Insurance, ia valaau ane ia Fatilua, Ratami Fatilua i le telefoni 971 303 4702. Ia, o lena. Ia, ua manatu, sole, se i ou vaavaai atu lava pe i ai se isi mea i te i ua galo ia te au alii. Ia, lena. Ia, o nai... E i ai faasalalauga faapisinisi e fai soo atu e taula, ia e le o ia au information, o lou afafine ia Vera, ia ma le alo o Taula, ia o laua na e i ai la pisinisi o le vaega o securities, ia ma le pei se vaega foi ia designs a Vera, ia e le mafai ona ou fai atu i le taimi nei, e le o ia te au ni information o mea na, pau le mea, ia vaai ae tamaiti na ma latou pisinisi, alolofa ane i ai. Ia, o lena te manatu Samoa, o le vaega mulimuli o lau polokalame, e le mafai ona ou alu ese ai, o le upu mulimuli mo le tatou Malo, ioe, le tatou Malo fou. Ou te talitonu foi, e le tatau ona toe taua o se Malo fou, o le Malo ua lava ia lana tautua, lea ua savali i le tausaga. Malo faafetai, faafetai usufono, faafetai malaga manuia i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, Fiame Naomi Mataafa. Malo le lototele, malo le finau. Faafetai le loto maulalo feagai ma o tatou fili. Aua ne i manatu e leai ni o tatou fili, e i ai o tatou fili. E mafai foi ona fai i tatou ma fili o isi tagata. O le vaega o le natura o lou soifua ma lou ola. It's a part of our human nature. E le mafai ona tatou o ese ai. Seia vagana ua control le loto ma le mafaufau o tatou. Seia vagana ua faatonutonu folau ona maua lea o le vaifofo mo i tatou. Faafetai tele i le faigamalo ua tulai mai nei mo le Tala o le Tupe 22/23. Faafetai mo le faaola totoga ia Samoa. O le mauga na sau ai Samoa i le fia tausaga talu ai, ua solofa i lalo, solofa faapei i la outou mataupu i le $51 miliona mo le 51 itumalo faapalota o Samoa. Malo pule, malo alofa. Faafetai le agalelei ia Samoa. A o le fautuaga a le tatou auaunaga, mataitu e le malolo le fili. E mafai foi ona faaleagaina le miliona a lea itumalo ma lea itumalo e ala i le a? E ala i le gaoi o tagata. Ioe, e ala i le faaleagamea o tagata. A o i e avatu ai le matou timaiga e faataoto atu i e faataatia atu i ou autafa le Malo e, aua ne i gase le vaai. Mataala ma iloa ai e le tuulafoaiina outou e le Atua. Manuia tele outou faiva. Alolofa ia Samoa, ona alofagia lea o outou e le Atua. Aua ne i i ai se faipule fia faimea. Aua ne i i ai se faipule manatu e latou te saili ai ni manuia na o ia ma lona aiga. Saili muamua manuia o le nuu, afioaga, itumalo, ona e faatoa vaai ifo ai lea o oe ia te oe. O mea matautia ia e faigata ona fai e se Vaega Faaupufai, e faigata ona fai e se faipule. Ioe. Ou te manatua o taimi o tulai mai foi le toeaina o lenei aiga, lou tama i le tofi faipule, mativa, ae na atili ai na mativa i le tofi faipule. Ioe. Tatou faipule, alolofa i le atunuu. Aua ne i e alu atu e faataunuu i se, ioe, alu atu e sue le mea e manuia ai tagata o le nuu ma le itumalo, na faamanuia lea e le Atua ia te oe ma lau fanau ma le nofo alo. Manuia tele le tatou faigamalo, manuia ia le Sui Taitai ma lena foi itu o le Itu Agai, ia ma le Palemene. Manuia tele faigamalo a Samoa. Malo Tutoatasi, Malo Tutuila ma Manua. Manuia tele lau Afioga i le Kovana ma le Faletua, le Fale i Luga ma le Fale i Lalo, ia tainane foi Manua, ia le tatou atunuu i Sasae. Malo, faafetai, malo le folau. Tatou toe feiloai i se taimi o muamua. Mo le taimi nei, ou te faatofa atu ia te oe Samoa i se pese, ia se i tau saili atu ma se tatou pese. I An all-time. Ia, pese le faaiu atu ai lau tautua mo oe Samoa, usi mai lau faafofoga. Soifua ia. Feiloai taeao. Ia, ia, toe samalama. E malie le loto pe a e talatalanoa lemu mai. O uiga na o le fautua e tautala foi ma le fuafua. Ai leo le oso i luga so e lou faamaualuga ta te le tutusa. O au o le matai ia e ava ma e faalogo mai. Se uiga na le tina alofa e tautala e matala. O au na whamaoutiute ai leo le whamaualunga pe o se fiapule. Ua lagona le ma pe a tumutumu le ekalesia i lou matafaauu. Ua talanoa mai la taalotu ai le se fai e maata ua ei le faaolata tosina mai ai agaga o taua o fai feau. Ia moni la ta molimau. O le vaaiga na fale tagata e le o le tino a o le agaga. O te tolivai i le ao ma le po nei e pau i se kamai kia polo. Ua samu le musu kiga mai lou moso e tala i lou nuku i lou ulu falesolo. Ua pei oe se tama'i kevolo ai le se gofo lelei fai se kuka se saka pe lalaga se fala o taua o taulelea le tautua loka faalupega. O se ekia i lou pepelo e ke igisigia lelei lewelo. A le igi o le malapanga. Bye.